Ege n'Ensoko TV Uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko w'ikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimigwetere namba yaito yobonchulia 0788666662. Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsiguro yemerobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lye email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matojo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini ngoira ni maega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Ege n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu.
kwa sasa kitakachozaliwa tutanyonyesha. Right up. Watire na nche kira litkolie wiki gochakira chinsa yenye chia butuko. Ukolentera chisenema Muliro. Fei kukumbuka hiyo story, akaona kuliko apige mwanajeshi mwenzake risasi, walishambulia miti. Akinani walipiga miti risasi. Hiyo miti Onye toikiraniritie tobana michandende na boigo amairorio kira wikendi chinsa chia mugaso. Unaenda wapi? Cheki kurushiwa mawe hapa kiteknoloji, cheki ndio hiyo mawe inakuja we. Shalala. Alafu kuzungurutushwa sasa hapa kimasomo. Jibambe na Ensoko TV kwani errada ni ya DJ Fish. Wewe My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Itarikemo y'umutinyo y'ugatauna limo bumwaka bw'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebirengere byonse by'abakenya n'igubiro cye county ya Wajir asomo ligoma nekima bugucengera madaraka lituko Kenya yachage tugwetenera muri nonyo libaga lya bene kubwa cyombo yigoyo ya masayemo weteregete seni cyawusike tegen Soko TV wemanya setwarure asetore na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571.
au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amariri nigagendrete gutose mwana boire bukia. Tari Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumaniwa n'abanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelyo chisemi nobo semya iguru yobulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gale konyana eyinsimegete ndera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyone nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semugondo bweli nebisumwime na Bethel machine kile tukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Bethel machine asomurobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko yagusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chigo ikemia kasta ngachaka ngondiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo murobiryo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi kera kama tingatara naigeta oni ya nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana Muligirani bwa Yensoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire osete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakalia omoto yakabwatwa obe bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja
alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na betri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiririe uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu iyobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho murigari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegema inde aso twanchira kobali yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho murigari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation. Bwigita sengi Ensoko TV morobere n'Ensoko bwakire na no gusaba no kwigena kwanenga kwa bukiribya wachakire kuyarigania asemerbe yagwiri tukono yotogote bari tukoria rero etwikirimo mwanjito murigeri eta KMO mutinyo gatano nemo actually rero toikire enusu mwaka anonsia sore karatuga maise mwakirinya saingambi yamono kiara litsikiriria rero nabangi bataite kolirora kolendeti balirochi kono mwanjito murgeria chiga kibine chiga boigo na manga gendete kwene kiwali tsikuria rero na mangi boigo kwene kiwasi nsemo chia county ya Wajiri county ya Gitoya Nyamire county ya Kisii ne chisemo chiga kito kwene kiamuna ntokolentere ya maseyemo na gukumanyia egati yali agendete kwene kiwa higonga litsikuria rero no sesore ngogotebinga happy Madaraka Day nae litsikuria rero karachingira wando cia sore benkwa indega sigosto chitemeremo igonga litsikuria rero nane nakwariania somurubire Ensoko bwakire tonyarete gusanga totebania tosemania somurubire twe Ensoko bwakire na indonyorega ga somurubire tunigoto kwari bagabuno mugusi kwanyara gokoigwe kana liogiriago
nawe gokwanyara kugusangana itwe asomoro bireto ensoko wakire buna mutame nsengoro kwa Diana Ndemo. Asese mwende ne mambiende engia na inde nyasaye tuanchere ore moyo na inchende moyo tukumwakira bunambia mono na inde mbia mono asiri tukerigalia Jumatatu tariki yeiga eye moiga na inde tuasera somotienyi omoyano mogoko monene mono kora rituko eliga na boigo goswase omotienyi omuyega tubakaraje sai nambia mono na boigo rokugena kwane buna bwa kirubya kurando cia sora se mambia ya bono chinse mochiro se chigwadi chonse merongene na isano e county ya Kise abego chigwadi ya merongevere ase county ya Nyamira tochake kusanga asobwamo wetera senchira nyomotandao wekerero Facebook rabaga sase media ya YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano ase ujumbe nyenge na boigo no chikonyora libagali wa kesimi elitosange asobwame mambia bono nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato enere namba ya mawasiliano chaka kubeka ujumbe yage mambia ya bono ningoria ugo chaka nere litukeriga gose e wiki yega inya na boigo omutienyo muya dingona ngoko kaneria ama ya asumutienyo yega na boigo kwarigania ime yomurobiri kito chaka gusanga asobwamo emambia eyege literiane Ishmael Mogere. Biamono sana. Ishmael ande tukumwakira Nyasaye ngambia mono manyite. Twikire nusu mwaka. Yeba. Tumaitinga mbali babegete merobiri gusega nga yabataite gwikirania kagitinga baikire nusu na ntogote banga bali batabegete nekiga kisine nande bera nase bitabo. Nabeko nyarikana na kwabegete emerobirio ya gogalia yokugania gwikirania gentoke mu bibere bitatu lakini no manyite buna mwanya bante binte binge bigocha byatigara ase amaliko buna the same way tugocha twara mochie serikali na nigo tubwate serikali eringia asugo kwana na kulia chira muchando monene chinga chinge nkorateba na inde tali na serikali yoka no nyamwanya bantu no nyana ibuna umwakie kuraya mona inche tekinyinge uligererie ebintu mbiri biri kwelierete eiraye gwe komonyene na ki ekeneke ninchikugekerania ase omwakoyo bado liboli rinene ndiri litikarete na ine gwachakire gose ndirelieli oganetie gochie gochaka gochakia erigwekerania okugania kwase ngencho nabayatore sana kemariko osetograteba na theory lakini kero yekirase ogwekerania bikore bina bono tigegente kikikirani usomurubiri oyoiga oikerane nabake sana bagocha baikeranie gati ebintu biria nabokonyorana na rubwato murubiro kwagacha enyomba asomwakoyo nabachetalia kagora mabati 5 na 2 kurelio paka lero iga tanye kugenda amenta mabati ajweke emerongo ene lakini oyo at least na irete step narogotebe mwakoyo Ishmael mwakoyo ntongere ndaite gukora lakini yabanga ni chinkwana chiria gwetebe andi butambe togotebanga akerege ntukia gochire manyangi kinekerenga getinya sata itagwikirani kwanyorango teba nje Diane omwako gukanjenga gache nyumba yaba nogoteba lakini bikore mbiyo ngonga 20 kero twabibekirere ndo mwanchito muriye bno yomto Ishmael agotebiri onye kwate betenga mabati yayo metego chino komentabere enne kyabuna matukago mwanchito muriye tarigoska otaranyara kogoska lakini buna mwanya bantu naro asense moyende nkonyorore na nigo twichire ne bitamiro sana kero yomo nigo konyora tole ne bitamiro gokuburirwa na nkigekogera ekene kigetaraikirana gose getarachaka gose murubiro iga otarachaka na guchakiwa nigo kwegwo manyete ebitoki na bwatega chilifu emerongo ene lakini umwana gachaga serwe school fees igo nkarusi ali nkaminyere chilifu 10 nkabeka guchimoino gabwo mongino minto gose murugione gose umwana moiri one agachia karwara gose etikete gose ne kiombe kiango kianga mangana mange go chimoino bono konyorana ebitamiro nigo bire binge kero goche kubwati ebitamiro biga byonsi pia kene na buranyore na ntubwate ebitamiro bire bie kene tukorate na bire genuine yakoreka nteko kiango bono bono na bagmo tata nuburwa ire runa uto understand na ki ga kyoburwere mbwachite bas enenge yiwe kagenda gochiase oburwere lakini mbiroro bire bike okonyora ne chilifu 10 omonto minyora shilingi 200 orara gore credit asenge nchoni gabe getosene mshwari go senke CBM pesa go sene pesa ocho minyoranke bas ogolero mwana litoke gose egekoro togalira kyati ndagolero mwana nari bakonya gotacha inse 200 echiga ninchengirani no manyete gochire aba akomusana ekero gwatebire na ninchengirani abwaso koirani kominyora mbia na tigandu si emioka bono ginkorusi emie yeiga bas nande tinde gocha korusi ende bone nere yo mwere no ankorusi gangokora bas mambi kogende konde elio skingo chiokora gento gete ninchengina niya bese iyo abange baito ntuanya koirania bese elina ekwarusi emioka
titwanya kwirani na kongu sana ntwara kwirani ya nturuchi lakini njarongo cyane na irani ya na kongu ntitigande wareke nongo cyane na irani eh umuntu utari kwirani manyite baka na kongu sana bange mbali gocha bairani umuntu mayitero tairani pi ni innocent liriamenyoraga ke liagotebana kwanza abagakamba kabwatembwa gete na nyisa chiamo goroba iga guseka arure miremo agoteba akoigwe nchara otebana kangu ikanyomba ingale sinimbwata kabesa ga iga yose tiganda ara harusi nyone na kamyambiri gose emiti anywe chae kangu ikanyomba basi na ile kare nyomba kogenda ningirani ogwo ikanyomba basi ebese ikwanyorana liribu na gwaika na hero nigo yanyora emepango gose emeroberie ndo so gwateba kwanyora gwaye tumigete tigandu sie 150 korwabwo muntu gete na rubwate esira yane uyo bwate esira yane gakongira ne lirende basi oserende nani nabonko irani nabo gochkwanye sire yo kwayeganya kere gocha koira na osirire gocha gosoa nige gosoa nandi gechete gochiase omanyundo mongao Korendo wanjito murigeria boigo tigatora legatia bali baso ira somtandaito o Facebook na boigo togote bien semo ya YouTube no to live Soko TV namba yetu studio ngere 0788666663 na bokunya ko gusanganito mambia bono asokubika ekirengerero kyago kurende tigandara ba mention barbaso ira somoro birito mosetino sent kebande sokro out of morning from Kenya Village Nyamira County Jonathan Matuko ate bwana Yesu asifiwe sana happy new month mokolera Jonathan from Nyamenengo Keombu base ndani hadi mwisho kabisa Rinetirono Bwakire watching kurwa Ekerenyo Nyamira Krandeni Sekio Musuru Sota good morning Diana and Ishmael good morning to you happy Madaraka Day nayo tuwali ritukoli ya lero ya Madaraka Day ono kumochera utebashikamo Diana na Ishmael Nyasaye onganche na roli ritukolinde kurwa chinsemo Seito Mwanyabando Village koganirie staff to korana robwigasi Customs Kenya na Custom Tanzania happy Madaraka Day njema na boiga kirandeni saoteba happy Madaraka Day gochia sama shabiki on sp yen Soko TV former honorable Amia Mecha aoteba Mecha kurobusiango kironge tapwa kiribia Josephat Musoniki aoteba kurwa mwoma irimuru mabroki tuned na Edina Kemto Joseph Ondanya Kirandenis Boigo Muraisi Mena Tuti atebwa kiribia Alex Buruma Korona Ivasha Salams Club weka gisage magwagwa neretinga yegekoro no indeme yomorobere komo mbaka omwerio mpole Eva Lennox ateba bokiete bya baturumia momanyi bwakire momanyi na sporo ikorwa nyanchoroli ateba tigamboke eno kumochere musuriwe sujeri yakiro mama Kerut Barabas kibasona wega mashabiki ospi yen Soko TV Lameko Malibauto wa Bluetooth senior kurwa marani watching live Christopher Tandi out of morning and happy new month watching live kurwa Bunyambi ngochane mbai mention bari kwa bekire omwana fogo na korolire out of nere kurwa Magenche Musogwa wa Kirebya na ndenda rasoma kurwa sinamba ite studio out of Soko bwa Kire kurwa Etono bo Mwagamo nere Peterson Kibuogo niko ndani hadi mwisho Zakari Omwoma kurwa sisemo cha Kikuyu hawate banere no walimi omorobire Soko bwakire good morning en Soko bwakire bya nero isakare mwoma koyo Kikuyu nabo kire bya asomonene chinde mwanchito murigeria wera nantunyare togo chisoma korinda sibono Ishmael tosya nokogera asomotimo komoke erio tukwirana ntoswe ase amaya yemambia yabono Eye Soko TV Uboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute.
Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Itarikemo y'umutinyo y'ugatanga limo bumwaka bw'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebirengere byonse by'abakenya n'igubiro cye county ya Wajir asomo ligoma nekima bwogucengera madaraka lituko Kenya yacagitugwetenera muri nonyo libaga lya bene kubwa tumbo yigoyo ya masayemo weteregete sene kyawusike tegensoko TV wemanya setwarure asetore na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV. Ubos. Murigeria asentunde ya kabere nigo tugoswa sensemo ya magia turakumanyega tiari agendete kwenekiwa
kura chinsemo au lakini botame togo tibia ngankuru county ya Kisii ni county ya mera togo chaka tunyara to kumanyanga wikira boniga ninkikiri mwanchito murigiria kigendete kwene kiwa kurende togo chaka bene nigaba 90 bechinsemo chiari ya gwaro na boigonya karanga meyabokire bunge anotumugirange county ya Mira bali na birero kubwatikana no komentekana kwebikole byobusalia asibabolire umo MP wechinseme cyo somo bunge wechinseme Josh Nyamoko kwene kyabona wicyari kubanganya abanyanyimbabu au bagateba ngati bari gukirania emeroberi yabo buneganiriyo machito murigeria turanyororo botyuru asobwagare muria ikiagera abantu banyibeire kingoko banyibeire amatoke banyibeire kiregentu ndigukura ngakura igo ngagenda baka matongo ngoika matongo ari polisi ngaruoronga ngarusingeri mbiri babwatwe tibabwatwe bono rende ngasinyurende gentongokora kero bangire banoba bari kaiga no bamenyete kaiga abanyinu burunge otokonyo ntori kogesa avocado ntori kogesa ngoko ntori kogesa kawa amatoke mugundo batukoreire akaro twabwatiro moibi next speed twairire matongo kende nke yago korerwa na abaibi bekingoko bono ngoi babaremeki akaro omonto itwa marara akatambuka urubago rwarenge kwane akagumwa murone isiko akatambuka uronda akagumwa mamura omumuro omuntu isiko bona karo mwana ya minyoka akanyora kingoko cyaye nkibwati ekura tega kwa chisiringi bikabwati karo mugambi ajike abanyane nyombe ibao kana na kende ngeyo mwana ya gaswa nyomba akanyora ngoko esumyoire erusiri omutu ere subulini bona karo bati kororo mugakona no arenge mugakona agakwana muna no baibi bare gaiga omongina bwo mucyoyo ngina kora abana abwaga ko mugakona omutu okoboko bona karo mugakona akogenderera kubwatie bitiri abantu abakanda bakashika nekibesa mugakona kauba ile nenkoro kumurini mugambi ekenyorori ya waru umuchando tubwata no boibi bore ekerengo keigoro muno bono buna nche gitu kuria chumatano kutura matange kenyumbuga kindi getu ko chimwana ngarura abantu bali isku ngali ne pikipiki ngo ikesku nganya chibando chisiari rensi chingoko cyane cyabwatu kokura tukaminyoki abantu bakatubura tukaira no muchibo ase amanyene tukaira no muchi kwa baibi abuso abaibi abu mwababona tukanda tukakola search tukanywa nyama iri nyumba statu mwe bakorara kutokoboli bagasoa kuimukia imioro batete kuturwani akaigo mugambi agacha tugatila guchimatongo ni nyameyu kutoika matongo tukalike statement tukaira na guchaka kara tuikire kali tukolia kabere yane ngere na guchimatongo kufuatilia naende kesi bagante ndusi ebintu gete photocopy nkalusinga kora korugabu nkaira na guchaka nande following day nkagenda bagante imba 2000 ngaba 2000 bagante ibono genda inuka ukuli gitora abayibi abuko bangobiri igoncha ndegete gento tutaite motokonye nyamoko tokonye bakyo serikali yetu tokonye motokonye abayibi bari ryagwara ntori go tugakere na itoke ndiri go to arabayibi babera abange nonyenje oyo ibengo tabana baye na ibengo kokoro mwatata akangonera oyo yabana baye bebete chingoko bagatukonyenya na ntore ndogete chingoko naende ngotane nera onyamaru ende monsaberani tengole biasere binga akini aboibi mosire batige oyo she's my wife nje to kwa tena tenere dale kwanza modogo bana motebe tingaki tutale kwa ka kira plani bi nyasa tu anjiri to tika magwa kwarara nyumba utaikuna kwegosa kwarara mambe bwakya kwa nyole kwende kwa no no gora mutumba Wono uchukue gari kuruma ngaya basikari hapo. Uchukue gari kuruma basikari hapo. So tulikuwa tunaomba hivi, ikiwezekana area MP Joyce Nyamoko tunakupenda, hapa ni kwako nyumbani. Mambo ya insecurity yamekuwa ya hali ya juu sana. Tungeomba kwamba maaskari wa matongo wote wapewe transfer immediate.
nayo mwenche murigere tugutigara se county ya Nyamira oyo kabero mu MCA bwe ward ya Bokeira ense moye bunge ya North Mugrango manyikero na nere Kalen atuya nigaesokire na komuchibura ibura bisi asentunda ya gono asiboiga kwanere no buraibo basacha tiboikeranitie na mono bari guchibaikirania ama gendera saganirie abana inchi koba maiso bosio ase obochori bonene bure bosio jasa marita ngoroka na atuya from MCA Bokeira ward banda tino mongina tigatora kichana akai gatora getema na kikira ende bwango kereta magenderero lakini na kumiria karana ende bairanire gocha kondigi no mongina ya mama ira no tokonye ebintu bya chire roche igona bonda etende bya bana inchi bane be ward buna mwandigiri ga mwante biri ngende kwa mure bintu buna mwamba getatu omogwetera sichipara chiri na roseti Awondo che abantu bana na chipara chiri na tuomete chionsi picha chire chinsana chiagaira makori abonda etemba tebie na diria karo chikura chia igete chia 2022 awamwantete na mama kora atigare kichane kio giasinyirwe gasi kabisa na bonda etemba taino boraibu abangina no boraibu lebu amana sana ase kenyoro ekiara mama eteno mongena tana kwebana no mwana oyo karesiko komotigarire no anendagera igo no inche kana akorire gasi Bokeira moise korigereria chisa brocation chiane chio sipiko rumatongo gekonge na nyekenimo nabona atemete guparansia egere kero omonto aikera amagenderera ari arasende chipara chiri na igorete chionsi pi no chiraire buna na chigorete gogoche ensemo ye chinyagetari njire na rosetie buna yame korokubo barachera ari esa brocation ya Nyamonge igera ire paka na kumine bintu bya ibiru chidirisa chiatagoirwe mirango yatagoirwe igo tere igoro paka bono amoni nyagetari ekorokunyaobe nyagetari ekoroke munjugu teri gokora gasi boronge nyagetari ekorokukioge paka ebitande bya ruseti bwo bikairu na ende chi nyagetari chinde isiko ye wodi ebinareta tonche bya komanya Manjito murigeria tugusuka mutweni gaba bwatani ba Kenya Union of Domestic Hotels Education Institution Nabaigo Hospitals and Allied Workers babolire serikali gutikira barindi bwabana asche skuru na yamagigayo mabasukano bomorero kwene kiwase skuru y'abanyaruka ya utumishi asaboro kiwa 15 nomo banyati bagusiria hamagimabo Thomas Mireri nigabo bolire chiskuru cheime kwene kyabana kubekakire chinchera banyari bagwetanga nimireri yo kunyarage kolenta umuchando ase chiskuru. You realize that there are no even matrons in the schools and the doors are locked at night, whereby our young students are left at the mercy of God. But as a nation, as a government, we cannot sit down and wait for such strategies that has been since memorial in history from Bumbururu, Kianguri, and many schools that I cannot mention, whereby we have raised young Kenyans who could have been role models in our society. And to that effect, I asked the Minister of Education, CS, our brother Ogamba, to ensure that all measures have been implemented. Otherwise, we'll not sit back to see him just interventions, not doing his work. They don't want to employ matrons because of decapitation and failing to employ them in accordance with the provisions of the law. So they just like try to boot some boarding schools without considering such factors. So we must have the safety measures before we try to elevate some boarding schools without the measures. So let the government also send money to schools so that the employment in schools is consistent. I believe that he should instruct all the board of management in all schools to sit down and make sure that effective from today, they have all been called to their relevant schools to ensure that the safety measures of our students is been brought to where it belongs. Otherwise, those schools that have the substandard measures to be closed and be converted to day schools.
Ensemo yendo murieli abamenyi bekenyoro kya orwaki mwamonyangi na nyakenino imiye wadi yabokera sensemo ye bunge ya North Mugrango niko bareno bwoba obonge magiga yebikorbi obwibi bwichi wa chistima gochaka comment kana ase ensemeyo ibono yaireire obokora liboganetie stima gotigara magiga gose gotene nase chinsemo au buna bono kogenda etinga amone ebinde binge buna bakwerera asobwagale mambya yabono. Maleta ana yankoro ko Henry Mbotela kurwe kenyoro kyorwak gokeira ward ekenyoro keke bwato bakongu utagito gokonyo konene okonya otangani nkolinga estima gaga to koiberwa twabere to koiberwa chiwaya mono chiwaya chi hat kyanze to koiberwa do jikoboka mantonya la stima teyo murabono wiki ali nenusu chiwaya che ibetwe twanya bakoni tema koenda polisi ngabeka opioro seitonorwaki akine ngurumwa ekenyoroge kurukumwa munyangi ntege tangani tetu kwanire kuri stima ya bero bokongu sana stima korombiaru almost 30 years twanya kora stima twabere tokoba ko promise kwa na wanasiasa asama tukamange na patobekire stima banya utobekire stima twabere tu ku apply stima mara osenkane stima yetu anya konyoro toma eti okora ntoria ese constituency ya North Mugrango ose tuakire tumufunge ojo asinyamo kechukura inkuru ese kenyoro kya munyangi Samalia tangoro ku Florence nyakerali nyaonga njabone kenyoro kiane emiaka yalire korumicha igana na korora stima bono chengo saba noena abana basinyire gosoma igongo saba mwezi migunya muko atokonye stima elinda abana barorere basome keya ogonyo seitogere kenyoro kya mamanyangi gomboji stima ntogwa titi noena abana bari konyara basoma nyabane simito ko chache kyara ntogwa stima twale kwa sababu simwa chao sinimoko atakonye atoletere stima ntwa iberu na ndege sima chusi wana tokunywa macha mabe ayako etansa buro chama nyamoko kora ncho tokonye na ndi tigama tokonye barasa kamuranje osene sibyo boibyobo na ntu tonyore stima ya ntu tonyoro ko eraga ndo chinege sakire ko to gocha kanne aseke nyoro ke gato baba nchino mwalimu na mwaso wa mkisukuru kira around tega one of my observation na ro to moja serikali mwaso administrative amana discipline ora rete agere to twali mechande yo bibya sekenyoro imora wena intuna bali mutu wati powers yo kuru discipline sa abana baino niko kimoreka kuna bayiboli tema sana kumunsa abana baino tabitingia na serikali ndio eso ime wotera kubeka chibarasa barangira beboli amo bakwane runa twakarira abana babukuruka Manjito murigeria tugusika mutweni go muraibense Dr. William Ruto agokero bra yobi ya county ya Samburu asogokinia ebirengo byobocheno na gokiania ebirengo byugukwa kwa bana na basubati chenga kichu kobiro kaukwana nigane kyokubwatira no mwaziri Aden Duale korenta aborobia na diogosira abasubati chingaki barasoko ibora. And I want to congratulate the governor of Samburu for pulling up his socks and the MCS of Samburu for the progress we are seeing in the delivery of health. Samburu has been among the 20 counties in Kenya where we still have very high mortality rates of women, our mothers, and also children at childbirth. But I must say, I am very happy with the progress that is being made. And I want to ask the people of Samburu, no mother should die. Hatutaki tena mama afe wakati ameenda kupata mtoto. Ama watoto wetu wapotee kwa sababu hatuna vifaa ya kutosha. Huyu waziri Aden Duale tumekubaliana na yeye ataajiri
high level staff ambao watakuja hapa Samburu kusaidia watu wa Samburu hasa katika mambo ya kuzalisha watoto wetu. Tumekubaliana pia na nilitangaza juzi ya kwamba we're going to hire additional nurses and midwives. We cannot as a country continue to lose our mothers and newborns. You know, the numbers that are shared globally, that Kenya all these years has been at the same level as Afghanistan. Just imagine. You know, that we have to change. And I am committed, and Governor, my good friend Lati, I'm going to work with you. I'm going to work with all the leaders in this county, including our MCAs, to make sure that we reverse, and every mother must have safe delivery, and every child must be given a chance to live. Asansemo yende chinga kiritiko lya lero umwiga umadaraka urachiko chingeri kurase county ya Wajir niko monogerwe serikali Isaac Mwaura aireri baga kwerera emirubiro ao eyabirwe kegwikiranirwa ase ensemeyo namono ase emirubiriria ya magendero eyaire umurubiro yuguchuchengerwa ase ensemo ya Mandera. The selection of Wajir County to host this year's Madaraka Day celebrations underscores the government's commitment to addressing regional disparities and fostering balanced national development. The northeastern region is benefiting from substantial investments, including the construction of a modern 10-seater stadium. You'll be very surprised to see what was there before and now. We visited, it was just empty field. Today, you will be surprised to what you will see actually, on Madaraka Day. We also have tarmac roads around, to and from the stadium, street lighting, a mini state lodge, all within Wajir town, amongst other infrastructural installations across the region's 3 counties of Wajir, Garissa, and Mandera. A total of 30 major projects are ongoing in the region, including 7 ESP markets, 6 student centers within Garissa, and 5 TVETs in the area. 5 affordable housing projects are expected to deliver 2,148 units. 7 road projects enhancing regional connectivity and transport services, as well as water supply and sewer systems. Over 1,000 classrooms and other education infrastructure are being put up in the region, underlining the government's commitment to ensuring access to university education across the country. And also it solidifies the day's theme, education skills and the future. The country marks the 63rd Madaraka Day, a celebration this year, an important constitutional national holiday that reminds us of the day when the country attained self-eternal rule in 1963 after being colonized for over 60 years. This day is being commemorated for the first time in Wajir County in northern Kenya, at a time when the country's economy has been stable against global shocks such as the ongoing Middle East crisis. The day grants us an opportunity to reflect on our forefathers' aspirations for national unity and national development, with the aim of incorporating all regions on our path to prosperity. The Kenya Kwanza administration commits to inclusive development, national cohesion, and equitable progress in conformity to these aspirations. Nabigo monchitu murigiria nsemi kwa meria serikali nigo ya mochiri muraibense asogwanchira kolenta baroire baibora hasense ya Kenya baukwana no muraibe kiama gya DCP gatiga shagwa no yo Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka nigo banekiria buna ense ya Kenya tebwa tuchunguru heranyarige kurwania oburoiro bwasibate birebuna bachikukwana negative bwatani erikumanya obwene. And we are saying we have no problem assisting other countries, but we cannot assist them in what themselves they are evading. Ama siko namna hiyo? Si wa Amerika wanasema wanaogopa hiyo ugonjwa. Sasa kama hao wanaogopa, and we are also asking,
question has been asked to me this morning. If America are not sure they can handle that outbreak, what about Kenya, where we are unable to handle malaria? What about Kenya, where we have no equipment to deal with kidney failure? What about Kenya, where SHA is not working? What about Kenya, where there are no drugs? If America, the way it is established, they have the best working health system in the world, to an extent that medical equipment in America, even hospital beds and other equipment like MRI scanners, they only keep them 2 years. They discard them, they get new equipment. If they are that advanced and they lack confidence that they can handle that Ebola, what about our country here? Na zile shida tuko nazo. Hata hapa Kenyatta National Hospital gloves hakuna. Hata GV inakosekana. Hata chakula ya wagonjwa hakuna. Sasa Ebola mtawezana naye? Position we want to take as United Alternative Government is that on Tuesday we're actually meeting the Charge, the American Charge, to have a thorough and honest conversation, because I associate myself with the sentiments that have been elaborated by my colleagues here. What is always permanent is national interest. And America has been acting in their best national interest. So Kenyan best national interest must be well articulated so that we do not have our people coming to grief because of recklessness. Sensemo yendo monogerwe bunge nene Moses Masika Wetangula sensemo yaye niga esokire na kuburia abakenya kwene kiobomo na kubwatira nabo sibo bochorio banene bo mwaka gw'echili fuibere emerongebire na gatano na kabire sensemo yende nigo boigo agokeire obo niga agokeire oborai na boigo bokora libwo murai bwense na mona sensemo yorogongo rwa Western abwose amagendro agendrete gwikiranibwa aseboiga aruro kubori gochesa bamenye bensemeyo bagendera gosira omurai bwense na mono bachikumwakire kura iria nyarega kwera na sentunda yaye ya kabiri. Kule bungeni tuko na vijana wanafanya kazi, na mimi nimewaambia warudi nyumbani, tuunganishe watu. Mambo ya kusema habu kusuha kabarasi haragoli, hiyo mambo tuachane nayo. Sisi ni jamii moja na lazima tuwe pamoja, ndio wenzetu watuheshimu hapo mbeleni, watusaidie. Lazima kila mtu awe na kipande. Ukishapata kipande yako, lazima kila mtu aende ajiandikishe kupiga kura. Kila mmoja. Ukiangalia jamii za region hii, Uhuru Kenyatta alikuwa rais miaka 10. Region yetu yote ilikuwa na waziri mmoja anaitwa Eugene Wamalwa. Hatukuwa na PS, hatukuwa na waziri mwingine. Kwa serikali ya Rais Ruto, Papa wa Roma yuko hapo, Musalia yuko hapo, Oparanya yuko hapo, Deborah Barasa yuko hapo, na tuko na ma-PS 7. Tuko na Inspector General wa Police Deputy anaitwa Masengeli yuko hapo, na vijana wengi ambao hatuwezi kuhesabu tukamaliza, ambao wamepewa nafasi zao. Sana swali, tulikosea wapi? Kwa nini tusikae kwa meza ya uongozi? Jibu ikapatikana. Tukitaka uongozi pia tusukume moja wetu aketi pale juu. Tukaulizana nani amefika hapo mbele. Ukiangalia tuko na Weta, tuko na watoto wetu, na tunasema basi. Mimi nataka uongozi uje magharibi, lakini nataka kuwaonya kwa vitu viwili. Kuna wale matapeli wanatumika na wale walitoka mamlakani. Washindwa ama wasishindwe. Mwingine alijitokeza, alikuwa anaitwa anatembea, ametembea mpaka amechoka. Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukue rais kesho? Itawezekana? Huyu Wetangula amekomaa
kuwa rais wetu wa taifa la Kenya baada ya William Ruto. Majito murigiria chinga kichiboigo nigo moske wetangula iraribaga ko bayinyoria abanyaruka 15 nemo ba utumishi abo basiriti bogima bwabo chinga kichi mu masukano bo moriro nigabwa aboriti ababwate nibetsemi banyari bagwe sokya nabego kwanera igoro yechinchira chiskuru tiranyari chigwetanga no mu basukano vunoyo. Kuwa na maafa kule Gilgil. Shule ya utumishi moto imeingia, imeua watoto wetu. Naomba sisi zote tusimame, wale ambao wameketi kwa dakika moja, kwa heshima ya wale watoto ambao wamekufa kwa huo mkasa wa moto. Mungu awakumbuke, aweke mahali pema mbinguni. Na kwa nafasi hiyo pia tunawarai viongozi wetu wa shule. Tumekuwa na maafa kama haya. Serikali ilitoa mwongozo. Kama watoto wanalala katika dormitory ya shule, hasa watoto wadogo, there must be a matron and a mature person sleeping in that dormitory with the children all the time. Ili tukiwa na shida, yeye ndiye anajua escape route, yeye ndiye anajua kufungua mlango haraka, kwa sababu wengi hao watoto wamekufa kwa sababu hawakujua watatorokea wapi. So this directive must be enforced fully. Tunamurai waziri wetu wa elimu Bwana Ogamba, make sure in all schools where there are dormitories, children sleeping, there must be a responsible, mature person, a matron in case of girls, and a caretaker in case of boys, responsible for the safety, for the escape route, and any eventuality that may occur in that school. Ili watoto wetu wakuwe safe. Omoteri bwe banda ya Kirwanda Junior umanyikirwa nere Charles Nyowoka nigo aenekirie buna nairogeto musiki na inde taratiga kubugia omuziki no nyembeo yabire nyonembeo yabire oroge kungusabuna nigo aringire ebisero na koimukia osena kweneko kurwa ase omuziki. Omoteri oyu chirenkuma ase chingero chiae chebenga echo chirengete kumurekera mono ebinyoro byaito nigo amanyire useniga amanyire ensoko buna na sengencho akwere chinga kinyinge gokora obutati bwae umanya gosokya omosiki nengero nekyo kyairere atareikera ose atarabaka kuyekana asama tukabwangoiga buna omosaki wito Vincent Munda agotumanya asubwagale maiga yogosanga amonere egwoko babanga kebunderangi ayabasani bane bagate magonkanie Yamabera na rujenga ya beire kararesi Onyane bitago byaye konya byaerire yani umwana siasa kagoja iyo konyorare insepi agoicha insepi paka na bamo gwikaransanere nonya nubunyansigoro lakini buna konyoreke rugoiga obisi yayo kongonta igogote bingande bisi ochoche ngora Kaiboire ime yabo nyakoni Kirwanda Charles Nyawokotiso na somete skuru yoboroso ya Nyagokiani agasomeria yetono ime yabo mwagamo amonelia ya Getangwa nyuma taraso secondary ya Gekendo chinga kiecho oboremerwe bitoki obuboire temeri ngasobo bukamure ndoto yakobo morari giata Gekendo secondary karo twasoma ngaka form 3 nona atigirete skuru asengenjo ye chibesa chiaborete nona arwete ngagenda Nairobi kurigie gasi naro Nairobi naro bugima bogakonga aliase mukunga egasi nkariye Nairobi ngimanga chandeka ayana haro chendugu yangu na mangana makong obororo mbori goita egakyo moiri agantuguta enjara kamba kongita maene nkuriye geteri pas ngaira naka aiga ikamwebetereria koro buremi eria gendererie chinga kibo igasoeto boteri bwe kwaya nenda kabomoro kigwisemo Kenya gusira choni alisio sababu aso mwaka bweri bwe yamo chimikianda 95 nebere umwaka oyomo mutu yokorara kwa alisio sababu agasokyo gotera kwayo gutangani inseye bandi ya Kirwanda Junior ekerobono tata mokali sia jigosira mangane chingero chikangusa nkanyora singinjiri ya manyinga nkarwa mashabiki
atigaire kabwate birengereria binge nga itora nyoro muntu gototereria bunarisi bakaba bakuburia amaswali ya mange sana ngaro nga yate ko babuya ono mucho sababu na inje no mucho kuro sababu inte ke tata mokale gokora ninke manyete ngarabono tigansoe ndosio gotera omusiki bono njete gocha vero hopeni ekerari ciacirire na mashabiki buna aburire naki nabo mwatige pendi konye yari gotosemia bono yacira bosaigo Amatera yabugetie ayuare no bosemi obonge niga mashabiki amwitonire na gotaka kumanya buna ningi kia mobera egento boiga goteba uarekire asa marieta anenkoro kwa Nicolas Onuna charisinya kwa kotiso isanchia ichi nyinge niko chibwata bosemi obonge nabo chikonyara chiko inikale nyano muntu oyo ubwate none birengereri bibe onya birengereri achirange bomoreta anga sininiga buna bonega bande kuna kubutona kaibana yagoka chetera amangano umusiki kali rero gwikaranza osokio gotera mambi uikoga ate information yaani goikokoro botakti wa mangana bunokoro sikintu kia bwango tete komnyoke studio na boke koera bwango umusiki notakeire uikaranze oyorengererie ekiage nara igure abanke mokobori nganya gwoka tayo abande batebanya gwoka atigete umusiki lakini nditinda atigo umusiki umusiki ekenege ento kirekia manyinga asebono iga merogeri ne menge tobwate amasoe sintogenderete na ndi bwango iga ngagetengana bo muranyore chingero chinyia echuchireri ko kabisa egere chisemia abantu baito na ndi umusiki no yokoreta abantu baito buno mugusi amo niga goteba kobugia chingero goikaba ikire volume 15 niga kogocha nebitange binge korendetara kwa moyo gwetera buna chingere chine chiangerire gendereirie ekaro gwa kode gento kiaberekia na bukurwa ne gujiseki chinyinge sana chiseki nchiabete nkanyora matemu amange paka nonya ne bintu binde bikanyora ntate kubwatungana na kinga gwaterire chi copyright binde tokanda paka kotini chi copyright tikajaga kuligwa ya seta yong bugete copyright ya muntu ekige kango moyo ekaro kiango moyo nga ankorwa ni gwa sengenjo yegasi ekamento moyo mono ngateba ngabone nere gasi ngokora so igo kende gionsi okore ekaro konyoro kurwa ni gwisigie kinekia ekineki obwente okora bako mwiso oyetero musiki oyo twamanya ni na basani abange bankonyire bikosi abana bane ngonda bali skuru mbuya menyete tindi njara musiki oyo ogerire twabeira abantu gwetera buna amatera nenchera ya moyo gosegeta bomenye obuya nere buya chiserikali chiegenga chiene kibuna amaegerio ye chingero nari na intwe usiyengima antobwati music academy esukuru ekuegeria igoro yo musiki buna chi county cha chire mbata etikoranga omusiki negento kia maana sana onya nabana siasa tuikora bani tubagotumekana na kinte tondo serio gotera ngocha kujire campaign ochakere president bakoma MCA esukuru borio kuegeria mangana music mbata etiko yinyora so ikona bana ariko tebanga asiji county yetu especially Nyamira na Kisii ndotakeire gutwara esukuru ekuegeria music ekiagara buna bono muruji CBC ajirera ngwara abana bakogorerwa bakibita baire skuru lakini skuru chinyene chiri kando chigosome amangana music yoka akuna kagendete kwene kiabuna no ari kioriri kyo musiki nigabekire tene ningencho yogotera kwaye kwebunda igoro ya mangana musiki ona ateranga ebunda ne ebunda ina minetie nga amangana ya togoja twakora siasa nabo tokochoro murai wakagire ngabono na chago konya buguri misigeri mwabwata obegente tofauti obakarales mwaka getenga mwanyorire bundira buguri musigo mwaira na kolera okotera nkoro nkagirite na koreriko uji gosoka bwango iga nterete ng'abantu batebire nga natigiro musiki na beiro mulisia obo nabwo bosemi bwe bandi ya Kironda Junior kurasenya gwoka gochase jamii ya Mwamogusi uchumbe ndabatebye nga asa matera atukubukia uko yategerera tako tegereri timu yoko tenge bionsi ne biano twateba entertainment neganirie lakini rusinga kangana kamo gagokonyaye ekero gagokonyire gakonye ni family yao neke ne gitabo twarikire gwitro gotera gutaigusira na korugo bwenda gogosomia na indi urusika ngana kamo karagokonya subugi mu botomenyete na kiye korangora ate nga finishing point nero yenge yo na gyo kora korwense
despite ati gwaete ira mang'ana amange ekiagera omoichi emeji tomenyete ogokura ngoring'ano ote ukatoka iyo abantu bagota ng'omochi ori noyo nyarebe muntu tayo iboire oragereiria kwaro mutaka ninde togwanje twamenya no butaka obwo nende kwabwanjirana nende gwakwa mutaka negasi eri yo musiki abange buna mumayete osabange buna mwara igure nerongenderete tindatiga musiki kubasemia kubamanya amano kubatengia ekiombe kiobomo gwechinse gose UNESCO nigo kegoteba gwetera chingero eriogiria abantu nigo likoigwekana nabo igo chingero nenjera yamo yokorete ebinyoro amo nche ngorokwa Vincent Monda. Pia sana musaketo Vincent Monda ase omugano yomia actually no mugano ekiagera no inchinara Misiri kirwanda chune thina mora matuko mange yere kigetambe sana atarasoki ngere ende yonsi korende negatebire na era atarasoki ngere ende yonsi gose sani ende yonsi guika akore obutatuwaye gosugo tuki asenge chinga kichinge ni gagocha omorekera ali agocha akorekana se binyuru byaitu no boigo ali atweta na ine negekogera gwikira bono iga atarasoki ngere ende yonsi korende orire irana bwango iga esani nere erike konya koyekwa Bigona nchiningo kekomorana no ena sigita sengeti Nsoko TV kiagera kero Vincent Ekiroro ninde shwa the next time nigaga tuchikomorana mwanamboka yebon Tendo mutumokomo kego mwanchito mulgiria tuira neto soa sensemo ye chigaseti Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi amarere nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora chibu asomrobilyo bubugima no bocheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire no bwenya nyoro murobelyo bubugima no bochenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Nsoko TV oburuso bumugusi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sura krobulemi obiyoke
enyoreri bagaria bene kwaigwa migirio chisemi nobosemia iguru y'oburimi bwekerero n'ekikoringa ase oboremi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinsimegete ntera ni kamaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumu ime na Bethlehem machine kiretse kuri Jumaine chinsa nibere cyamuragoba wika chinsa isato asomurobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kuri asabaremi chini gongoro kwa Bethlehem machine asomurobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse obugima n'orugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba kuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro ona wacha gitego aya ni muroberio bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaibiri chabutuko imeya Yensoko TV oboroso bumuguse kera kama tingatara ngaiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana Muligari bwa Yensoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukuri iki guchakera chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyanda tasikerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo twamereria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa karibiwa wana kijiji wakagoroka wakamua sasa kitakachozaliwa tutanyonyesha Eye ni Yensoko TV oboroso bumugusi Manjito Murgeria wigeta sengia Yensoko TV nigo tugendete usangana ya somo rubiri Yensoko bwakire ne mambia bono nigo togoswa sentunde yende astogoswa nsemo y'ikigazeti turakumanyinga wikira boniga na ari ya sigazeti utarenyo gazeti ribwanje tunyariko wasomera nigo turakumanyinga wikira boniga nikigendete kwenekiwa mo director tokobekire ikigazeti icho ACSTV agusa sesimiago Manjito muri togochaka bunere bene kurwasiga seti chito noro chonsiga gu manjito mugira tubate tiga seti au korende togochaka bene ne gazeti ya Taifa Leo litukulia lero nigego kwanira igoro yo bwa ogosamba use oko manjito muri wa kwanira igoro yo burwire bwa Ebola obwo hatamanyitinga insi ya Kenya na kira chikubeke merobere ose mikakati erikwene kyabuna tiborigo chia konyora aba Kenya haigangu kwanira bali igoro ichisemo cha Laikipia buna egetuo keria kego chikobe korora kwene kya buna baroire bali bagose abantu bali baratokino buroire obwo ngo kibari ko irwasti semecho chia quarantine igaigana bagoteba no mugano la gazeti ya Today Nation ya Taifa Leo nichiko kumanya sobwa garinki bagokwanira kolene nigo bagokwanira igoro yobwoba bokwambukirania ebinyinyi biria bya Ebola machito mulgiria tochiko soma asobwa gari kolende sauri gazeti yo ndaitebwe somera asobwa gari ngo kwanira boigo wari chisemo cha Western gati y'abananchi nigo bamosokiri Edwin Sifuna guseba mubolire go chikoba ase obachori bo mwakogo cha 2027 abogosomera asobwagare asebe go bagoteba igoro yaborokya
aborokiwa abanyarte bakubwatiranirwa no koya gusoma basikano bw'umuriro ase skuru ya utumishi y'abanyaruka ya utumishi gabatanga DCI banyoli gati y'abayisekabwo usaborokiwa abo batano na babere banyarte bakolenta omuchando yo no somere asubagare gazeti ya Taifa Leo bego bagukwanira igoro yekiama kiri kya ODM na bege kiama kiria abura kiariganitia gori tsukurigoro na bego bagukwanira mwanchito muligira kero baringe chisemo cha Kisumu negatia baraikura sekia mekyo bali bali na wananchi rinda mwananchi ngo baringa se county ya Machakos na barabare gukora erali ya borro no chugwe somera sobo gari gazeti ya Taifa Leo korenda itendara soa ase gazeti ya The Daily Nation nero mwanchito muligira nero nige gukwanira igoro ya Ebola ngari ngo bagukwanira igore dili yo muraibwensanya tega kobeka gose ekobwaterana ko muraibwense ya Kenya no muraibwense ya America Donald Trump aigone kwa gotebanga nigo ebinte byanyantiko koru ase togotebanga kisirisiri egati abaraibatama itena baigaba Kenya bagotebanga nebinto byanyante bigokorwa ase nchireria yogotabolia ba Kenya use ko yana kyanga abakenya nkwe kubariribaga banyare bakwena na ebirengero byaga segazeti emba begetibya yo muraibwense ya Kenya na bigo muraibwense ya America Donald Trump ko igomba begete egati yabanyagetari gaiga ndochi ngo babegete uniform cyabo bari tayari hochiko bwata gose bari tayari gochiko shugurikera abaroire bali baratoke no boroire bolia bwa Ebola no mugarura segazeti ya The Daily Nation noro ninchiko komanyaso bwagaro mwanchito mulgeria swagote babono nonye nabatali bali bagoso imiensi ya Kenya nigo batebirenga tibari gochikonyara bagoswa ikiagera nigo babwate obwabanga amagimabo niga gochikoba asakongu korengana no boroire obuna boigaba ntokurwa sinsemo chiria chi America goso imiensi ya Kenya chingaki abaroire batokire wetania chimibere 40 no yomo babwatuburoiro bubasiria magima basenseria ya Congo na begoyo masenseria ya Uganda negatiabo nigo batogete no buroiro bu tuchiko kosomera usinchiko tebya subwagare buno mugano yogo kwanira omwanchito muligeria kore nentara mwanchiro yo minto Ishmael anyare kago swa asegazeti go kumanyaria da sigazeti chinde mwanchito muligeria begoni chiko kumanyiga tiari bago kwanira igoro yeskuru ya utumishi uranyanyarete yeko abaroki w'abanyati bagusire magimabo wetera asomo basukano bomorero bagase gazeti ya Testa mugano monene nigo gokwanira igoro yeri goriri amabuta asabone bagoteba omo waziri wandai nigatebire bunabono nigo ligoriri amabuta lirachikonyara ligo keigwa gwetera asamangana achakire gonchorera chisemo chire cha Middle East nabigegatiye chinse chino mwanchito muligeria nichiko kumanya asobwagare buno mugano yogo kwanera kolene tianda mwali baga oyo minto Ishmael era kumanya ase ense mwende engazeti ya The People Daily gose People Daily ase pages kekeroko yeligereria nero nigo ebwatringana limwa mubuno yero chegabwo ase tibyage mambya bono why Ebola threat still haunts Africa nige gukwanira amangana bwatikaine no burere bwa Ebola emambya yabona aibwe gotara chikoligereria ase obwagale emambya yabono ase ense mwende insabwa sengazeti eyo ya People Daily nige kari gukwanira igoro a local inside MCA's new pension scheme bill nige kari gukwanira ayabwatikaine ne pension scheme gose ebesa elia yabo bagochia banyora asensemeria no nyina se engakiri bakire nyina se omotimoko se retirement guchimwino nero egukwanira gabwo gose umuswado ibono oganirie gochia gwikwa nabo igochaka koligerirwa na barabwa sensemo yabo buna ngakiri ba kolra bakari bwabo nabo yekire myakeri yabo ya retirement yatokana na kenenkere gabo na barabwa bagochia banyora asengazeti ya The Standard ina gazeti mbwate mambia yabono korende ntaranga sengazeti eyo amangana bwatkene no bwonchirori na ronto chiko yaligereria emambia yabono abo ayo agotoka ase ensemeria Business Daily gosase gazeti ya Daily Nation mambia bono Diana nachyo kumanya ase obwagale ase gazeti ya The Standard inere gazeti mbwate mambia ya bono nigo ekarugo kwanira igoro yebesere gabwo nesiginye nemina egendrete gati yech company ange ibere isatoga gabwo emambia ya bono ebese yo ya chagete kurwa
703 million bono nigo yaikire 10.7 billion ayunaro agokwadro gazeti ya The Standard abono astogo chakira omugano yo emambia ya bono sekotebana 10.7 billion does it by puzzle whereby nebes ya chagete ne property yiga nigo e company emo yaga niti koyegora ase ebesa gusasa ebesa iribo igwananete na boigo wetra asumugano yora se page area ya kana mone page ya gatano abasto chakire mambya ya bono na kia yegani ga chagete nigo ya chagete asomwaka olenge bwechilifu ibere na ikumi mo umwaka 2011 sitariki charinge sano na isato umuti yenyino yo okabire abo asebono company AMO kurukwana nero Cape Holdings amune yenda sensemu yende kurukwana nero Synergy Industrial Credit baigwana nete asebono enyumba erega bose property yaganirie gochia koniwa egotoka se omochoyo ega o Nairobi naki emine ega naki ya chagete abo before January 15 2019 of course ntwabwate attackete yabete ase ensemo eyo eye kurukwa company kurukwa Synergy Express da goseni go babwate okugania gwokugora enyumba yeiga yarenge 2 blocks yarenge block ibere aso mwaka 2011 bakabeka deposit entangani yechibesa ekyokorengana na evidence osekorengana nale kigwe ase ekigambiro asenge nchemine yaberoro ase bigambiro ao ayungo chyokomanye mambya yabono bakabeka deposit entangani yarenge 577 million kere deposit yega yabe kweguchia se Cape Holdings abo se gotebekana na Cape Holdings imba ikase ba ya baba na nigo bategete gotenenia ukwigwana ukwiga asenge nchebese ya nyorirwe ke kobwato kwa abo bono kuruga 577 company ya Synergy asenge nchikonye yananire deposit ya 703 ya 577 million bakaganyana bairaniriwe ebese yabo konye barure ya 577 million yibono baganitie na asengencho konye barure nabo igo ebese yaradilili ase amabokabo igo nere byabayiranirwe amo ne interest ya igoro igo bona interest iyo ya kinete kuri 577 ebese yegaika 703 million kurwa bono bagachaka kuminyokania ebina asengencho abe baganitie besa na bari baganitie kubwatuka besa asengencho konye barabwatu keirwe bese iyo igo bona mine ye wetrase ekigambiro ekina kiabegetwe aso kugamba wachakete aso mwaka bwechile fuibere na 15 ase kitokote bana ana arbitration gusei ana arbitrator order ikabana bono kwigwana kuri baigwana netegali wetera sene chiarwetwe Kepa Holdings ikatabuna niko baganeirie bairanie 1.66 billion igabese yiga kina kuri 577 singi nchino mwaka oringi bwechile fuibere na 10 nomo na igabona niko tokwanero mwaka bwechile fuibere na 15 ebese yiga kine gatacha 1.66 na inere pesa baga ni kwirani lakini ne mbarwete bese iyo semba chete kwirani bachete kwirani igobona yabeire ne mina ne kugenda ekigambiro bakagenda ekigambiro gya Court of Appeal mbacha bagenda ekigambiro gya High Court bakagenda Court of Appeal bagacha paka baika Supreme Court na ndabakera na Court of Appeal na ndabakera na Supreme Court nigo bakwenda mutwe baira na maiga baenda mutwe baira na maiga paka bono ebese yo koro 577 million bono niko tuko kwanira 10.7 billion ikibono keko tuorokina na bodi ora tuare esira yane ya shilingi 100 lakini kolengana neri chiko ebese ina bego kina kura shilingi 100 oyenyole kere 15,000 asenge tota chete koirania ase obwango ayunkorengana neri chiko na boigo ase ena chirego cyarwegwa ase kigambiro lakini abanga omanyetemba rigo cyababwati montago chorana shilingi chiribwe chibira ne chinke nago tigeire lakini asa abande bari bagocha baba mamini bate bana ebese igo ikonyengina neri paka banda bakobeka ekina aina ra kwa gazeti ya The Standard ya page ya kane amone page ya gatano asore D
Chikorero natiro gusabe miegyo kyagera. Tindagitie bekirwe la wama yo commenterwe besa gwaro. Interest nero rana bego kina. Tinda interest ye yishmai. Yani onkabesie miana ande kine kichirubere ya nakani. Lakini konya abaiga onye ndiri bamanyete nande boigo bachiete gusika ena cheri ya rwitra sekigando. No nyino kuwe na kurigo tangani kwarenge around 703 million ikaika 1.66 billion bwango bano besiga nturugo kwanira amangana 10.7 billion. Kurende umwanjito murigere tugosikana wikasi gazeti ya Daily Nation ase page ndangana gote yumugano monene ni gugu kwanira igoriye deal yumuraibense ya Kenya Muske William Samoei Ruto na boigo muraibense ya America Donald Trump aigani go bagukwanira igoro ya Valentine ganiri kubekwa gosegendete kwaga chwasti semo chiria che county ya Laikipia aigo mwanjito murigere abagote banganige bgatie bintebia koretwe asenchireria togote banga kisiri bagote banga gwitirase obunegwa wetu bogokora na CNN bagoteba nabiga enseri ya America nigo bagoteba boniga gwikira boniga litukuria Jumamosi machito murigeria abantu mbali barwete kurwa enseri ya America habutokomanyibwa nga nabamanyi boburoiro bwa Ebola kolendege ntwegazeti goteba Moraibwense America Donald Trump nigatebete ngatageti korra abantu bari babwato buroiro bwa Ebola ime ya America kulenensi ya Kenya ndore tayari kubwariganyo mwanchito murigeria no nyene kero buroiro butana goso imensi ya Kenya tomanyenga na kintu bunensi ya Kenya turanyare to gwetanga no buroire buno bwo kuleno mwanchito murigeria ngokwanera bari igoro yaba 90 buna besokire na gukana buna tibatageti quarantine yego gose bataitinyarege kubekwa imensi ya Kenya kulende nigo bagoteba nganonye ekegambiro kyabete kegotenenia nigo bono muraiwensere atagetene gatia barai quarantine yunyarege kubekwa kulende gwego kwanira bari goro yabari kura sense media opposition osubari bakwameria serikali bagokwanira Edwin Sifuna negatia barai bande bagoteba nga ense America nigo bayibolirie nyare kegotwara amasikani goche mensi ya Kenya enyare kegoska chinkwana chiaba 90 na boigo gosaba kwabo ingati batageti facility yo ya quarantine nyarige kubekwa korene machito mulgiria teto so ase gazeti tunyarte usanga sichira bene no muganora se page ya kane ne page ya gatano igase gazeti ya Daily Nation aiganirwa bagotebanga nonye ekigambero geterineti yo kubekwa gwe facility yo astisemo cha Laikipia nigo bonense ya Kenya wetera somura ibwense batagete bayebe korro machito murigeria bagotebanga ense America nigo etebetenga tetageti isolation center ndio sebege kubekororo nabega tetayitko receive baroire boroiro bwa Ebola machito murigeria no baroire tokomanyigo kurwa senseri ya DRC Democratic Republic of Congo nabega enseri ya Uganda kurwa DRC machito murigeria tokomanyigwanga abantu 241 basidia magmabo negati yabo nigo babwatu buroiro bwo nabegenseri ya Uganda oyomo nabete kagosirio bumabwaye nabande bakaba bago test positive kore no machito murigeria egentabara yabange bakumetinkelinga ninki umuraibense ya Kenya wanchire quarantine yige kubekwensiensi ya Kenya no nyenensi ya America gekane tenga teta itkora quarantine side echo kore no machito murigeria tokomanyigwa boigo seria ya DRC wetania abanteri bweyemo nabo bwatu buroiro bwo nabo igensi ya Kenya onde wikira boni gate yo test positive gosonta yo orekanire kabwate ebinyinyi ebyo nabo gegatia barayiga igakurwa sinsemo chiambagati nyagetari ambagati igatia barayikurwa kyambidiyo mbakane to machitu murgirie kubekwa kwe facility yo korende bagoteba ase gazeti ya Daily Nation bunense ya Kenya so mwaka 2016 kero buroiro bwarengerande mbanyarite bakotwara okoigwana nenseri ya America quarantine yinande nigo ya Afghanistan ko bekwa sinse mo chiria cha Laikipia ngo mwanchito murigeria kero tokokwanira mwaka 2026 okobekwa we quarantine ya sinse mo chiria cha Laikipia wego nigo tokomanyigwanga mwaka 2016 nsiyo buraibwayo musike Uhuru Muigai Kenyatta ense ya Kenya nyanyatige gotwara okoigwana nenseria ya America babe bakobeke quarantine yeyo asisemo chiria cha Laikipia aigamba kwanete chibesia bete chikubwato kwa kolende wetiraseke agokana kwa bananchi na baigega tia barai ekegambiro gekaba kegotenenia igonga techit kobekwa
koro mwanchito murigire boigo nigo bagoteba gwitira gwitira sabara babiri bagwesokia abambasada bande bagoteba gaiganga nigo oborwairo borabe bokole ntomu chando imeyensi ya Kenya igonga kero tugukwanire gazeti yo mwanchito murigiria niye gotoirania magega umwaka ulio 2016 lakini ndai tukwanira mone kiagera nigo turaso umwaka 2026 na tutai tukomanyanga niki mwanchito murigiria tuganiri komanya soborwairo bo aiga kurendera ndingo kwirana se page ya kabere nero gukwanirere ngoro yoborwairo bwa Ebola mwanchito murigiria kero tugukwanire facility yo kubekwa sinseme icho cha Laikipia aiga nigo abatari batebire ngati bari ko kikunyara bago ikirane mensi ya Kenya ikiagera abange baboni babo batubo bwabanga nigo barachie kwambuke soro binyinyi ebyo nabayigo okogweni gwa kwabo nigo korabo gokongu imensi ya Kenya kiagera nilitanga nigo se oye nali atogotebanga ne ntunde ntangani abaroira bwa gukunyara bago so imensi ya Kenya yabange babo batero mwanchito mulgiria witira asekyombe ya Kenya Association of Hotels Keepers and Caterers kisemo cha Kilifi awasaba tali bakunyara bawikirana n'ikisemo au gaigando cy'umwanchito mulgiria bagoteba ngati bari gukunyara bago so imensi ya Kenya boiga batali bari imensi ya Kenya bagosuka ku rucinsemo abaro batebire ngati bari gukunyara bagosgendera cy'isemo cyose bagukogenda netaro yabo aigando chingo kwanira boigo asisemo cha Mount Kenya ukwanira baro mwanchito mulgeria egatiye chiruti chiriba kunyara bago tigana na chirocho bagoteba boigo egatiye yemeremo kertwaro choboroire bolia bwa corona bwa soite usebinyi bibya corona bya soite mensi ya Kenya egatiye abantu mbatinete yemeremo yabo igongana iga kwanira bari nga egatiye yemeremo mwanchito mulgeria nigo baro chinga niga banta bange nande bagukwirana bakore imirimo yabo kurwashinka cyabo ni gazeti goteba ase gazeti ya Daily Nation kolinde ekatuko kwanira borere bweporaga igando chibiga baraibechi kanisa mbabete bagwesokia na kubolia serikali tebase gwancha abaroire kurwa senseria ya Congo ensi ya Uganda na biga baroire bali tokomanywa kurwa senseria ya America go so ensi ya Kenya aigo mwanchito mulgeria nigo batebiringa ensi ya America tigetwara maskani go ikaime ensi ya Kenya na bigo muraibu ensanyare ka tigerera ba Kenya nawigo abarai tarichinga kichinde chia siasa kurende nigo bataiti kwene kyabuna abananchi gotwara bale omorembe nabigo afirengia chiga kibagendete kurigeria finance bill nabige gatia manganande kurende gaigamba kwanete igoro yeskuria utumishi aige yabete mubasukana ulibo muliro mwanchito muligeria sibabolire serikali boigo kwene kyabuna nguchire kubekemero biryo aigani goba koye blame ngo sinigo bakoye gikire serikali bagoteba bune serikali tibegetimika kati ya chiskuru yo kwene kyabuna mebasukana bune yekero ya korekanire abana fonsi ngo babale bakwerenda naboigo bakonyara gutama aigani go bagoteba nga wetirase wizara yekisemi bono ngo batagetenga abana fonsi bonsikero barasi chiskuru konyara bari bagosoma naboigo chiskuru cyabo kibe kwasagiya in kesi me basikora mune yuego kolekana kunyara bari bagutama asibabuli bisari yitsemi kubatana ne serikali mwanchito mulgeria boigongo kwanira bale aigoro yechinkwana cyo omoliki wekyama kirikia UDA Hassan Omar wetera sinkwana yani bagotebanga nige kobagana abarai nabigo nige kolenta obukabira wetera sinkwana yaibwo bagotebanga anyanda onyosa wetu kwabira nechinkwana cyabarai bande nigo chikolenta okubaganiga tiabananchi nonye bari ase serikali mwanchito mulgeria nabwo somera subagale twabiri tukwanira igori nkwana yaye Omar Hassan oyo abeteka gukwana igoro yabarai igoro no mwanchito mulgeria nabwo somera asobwagale olenga ninki abari kurasi sema chire cha Mount Kenya bago kwanira wegase gazeti yo mwanchito mulgeria gukwanira igoro yeskuru yabanyaruka ya utumishi ntarambo yo minto Ishmael Ribaga aigani ngo bagukwanira igoro yeskuru ya utumishi Ishmael gangu kwanira bali igoro yo bunengi bwabetu bagokora n'ikyomekeri ya DCI bagoteba gwetera so bunengi bwakoretwe mwanchito mulgeria ntumeta boroki wababetu bagusiria magimabo buna bagoteba ngo barenge 15 nomo boiga borokiwa 79 bakaba bakonyora chingoma tokumanyigwanga chingoma ichirigo cyarenge chintindi egati yabona bali badas nyagitali negati yabo mbabetu transferred kurende tokumanyigwanga asaboro kuwa bali babete bagotomwanka litukoliryo mu basukano oyo mobo no alenge gati
yaborokiwa bali banyarete bagotoka ngana banyarete baguchakia omubasukano ibomorero na wikira boni gekera lisi yabakira sinka cyabo osesobo muise koyo nigo banyarete nga nigatamire kurwasa bayiboli bae gentukere bagotebanga nigo bagende to bonengi nekero baramubwate banyare bakomo beka byaro manchito mulira kuri ntukomanyigwa nga aborokiwa batano na babere mbabe gitubiyara abo bacageti umuriro yose skuru kaite mwarare no ni video cyabere kigo security ya mtandao bagukwanira igoro yo mabasukano yo bo muriro manchito mulira weterase chi kamera cya CCTV igonga obunengi mbogendete gokorwa kwenekya buna umworokyo yo nabo bane tukigotebya nga ninki kera babero manchito mulira kyagera bono bagotebanga wikalichiko libe likubwatiwa ase ensemo yendo mwancho moriria ase ngazeti ya imbwate emambia ya bono engazeti ya The Standard na mono kerekeria tukukwanira amangana ayabwatikene n'ekisemi ase emambia eyeiga nigo engazeti ya The Standard ase page ya kabere naero egukwanira ekikebwate kaine n'ekisemi na mono ase bikoro biri byabere bikoene kigwa ase amangana yogosamba kiskuru amo nayande amange abo ase bono gwikira boniga ekare kworo kyabuna asensemo yechisemi amachiko namarago nare aberga kubekwa kurumagiga sengencho kerengaki ekerokerie bikore bikoba bigoikiranigwa osibikorrekana task force nerego cyaroswe committee yatebuna bono yegwemeremo yatebuna genda ngo murigererie na kurwa bongo cyabari barwa chiri combination go search proposal kikiganiri gokorekana gocha lakini wekera bono yagatebekana na ebinte biga tibira babigoikiranigwa nekioge kogerana ayegonsi agocha ikiranigwa na monegati abiri bigokwanirwa igemambia ya bono nigo ekargoteba igoro yamangana naki nonyina amagacho yechinyomba chiri cyoboraro naki amagacha yo nakiare burabono aso mubwekano engane eriyo gotwara firefighting equipments gwekera bona iga negative bintu birokonyora na chiskuru chinyinge nchibwati ose kwanyorana nigo egente kinigo kere ekemugioka ntubwate ase ensemelia yokwenekiana nonyine bitanda nigo bire chimita gose mite ya mone chinuguta ibere ine byaikiranigwe baro chiskuru nchire chitaraikirania ayogwe ikera bono iga ase ensemo yendebo igo nigo kare gukwanira igoro yamanganaria yokubwatia amachiko ayigwikira boniga atarabwatwa bwikiranu igo asobwengena onyendiri ebiga byonsi byabere bigwikiraniwa nonyena sensemeria serikali yokubwatia na korotota bararena ine ebinte biga byonsi byabere bigwikiraniwa gose yaya bwangona bikoro binga bune biga bwango tibiri gwikiraniwa buna egocha gose buna yabirike go gekwanekiwa gose buna yabirike gekwanekiwa kera engaki ase ensemo yenda se page ya kabere ase skuru area ya Utumishi Girls ase ensemeria Gilgile County ne ya Nakuru bono abaibori babana abaibori baborokiwa bari batano noyomo abo basiria ubugima bwabo gwikaba chikukanya segeka getari ekienge eryo bachikonyora machivu ya ADN kurende gwikira boniga korengana na serikali terarwa rituko hostrena ne tariki ereburungena nigo togochikorwa amachivu etariki gete nigo bono baro nigo batigire embeo igoro nigo bono gwikaba chikukanya asigika getari ekienge goika amachibu ayurende asokere ADN ase bali basiri ubugima bwabo gwetera ase umurero kubasamba gocha ainara go kwanirwa base page yo yakabere chinga kiboigo asensemo yabaraibe kanisa ne kanisa sobwagare barure okuboria gochia ase serikali gokoro botuki eryo emanyekane asobwagare gati ebintu biri byairera eskuru eyiga ya Utumishi gocha kuya naboigo kwerera abana gosiria obugima na gwekera boniga ntwaro chalia asensemeria yechi video gosasi gwetera senchireria yechi bicha buna ayaiga egati aborkiwa baria babere bakubwatiranirwa na ayaiga naboigo naki ukurubiri kwabeire kwabete kugweikiranirwa chika kibwego botukibogenderete okorekana asubwe memono irikomanyana
na raliaya abetika gokolekana kurase enseme ye skuru ya baisike ya utumishi sepe je gatatu asobwango na mangana bwatikaine no mugano oregaiga bwobwanchani korende omwanchani oyomo nigaga ni koriangia oyonde abwase ebwate baberegaiga tukora tabana love birds obwanchani obo oyomo nigaro musongo oyonde nigaro mu Kenya ningoro musongo ga omusubati nere oro musongo alafu omusacha nere ore omo Kenya omusubati ore gaiga nigagotebekana na nigare omo Teresa gose nigare omunyagitari omo Teresa linde ase obwenge abigo musacha asensemo yaye nigo ara sensemeri ya Ukunda county ne ya Kwale omusubati akaimuka igoro na inse maiga yoko igwana no mwancheni oye imense ya Kenya buna bono tiganganye kurwalia machemumbu lenda achibache komenya Kenya yani asobwing relocate permanently bacha kobugima akaimuka ya mase ya momo subati akaimuka akaonia properties ya Chonsi kereke mokiria bwate akaonia ase kerengo kiebesa ere 92.1 million otebanga akaonia yebono ekera akasel akaonia erinde bacheko bune nchiremo banyore anyorende nibo bas achekwe bangira ime yense ya Kenya akaonia besa ogotumira omongwana omwaka no 2014 no mo nyagitari ndo mo Teresa nigakurwa sense area UK United Kingdom akaonia akamutumira besa achake kugora kwanza endemiro iga egotebekanire up to around 21 million agore endemiro agache elinde keragocha goika tacha bachigo chako bogimagaki na rental bachakerioka ebese yue yiboigo nebesa ganiri boigo gotumeka kando na kugura endemiro boigo no kugura egari na boigo bakaigwana na kereke mogokora ebene endemiro kugura ebene nyombo kwagacha ebene egari okugura orikerie taliane musubati nigaganitie kereke mukiri kwa serie taliae omongwana akaimuka igoro na inse iragatebali bagankorikeria ago asenge incho na inche okorana na aligera ligiriga ba minto bitoki bibere bitatu igachi milioni yangenye iga bas tigatolike binte bigasa malite ito 20 ambara bakaigwana kumbo omongwana nigachete moino nigacheta ga forge signature na kerekemo nigago tumu agwaka chibicha amasakara kerekemo otomero musubati ore ense ya UK omotobera amasakara yobolimo mpaka signature lakini ni reality asekene elieta lirororo asama sakara ne eliaye lyoka ekeracha go ikalende na bayabeta kongomono akanyora na kende nkeyo kirikire ase elieta lyomusubati korengana buna baigwana bakagenda ase kigambiro kabana bono egenti kigachite gotori omusubati oyoiga ngwetera ase na chiachite kurigwa ase ekigambiro na bono ase ngenchina rurwete besa yekerengo kegoro nere ole the sole owner ya properties echiga Chonsi ipi nanga kiene bari bagokagana labda asinge chukwali kerekere kamo ase elieta liago igobone minute na nae lakini oyo igani gachite na evidence kwa karatasi na evidence yiga ne chibesa na nero berika gotuma chibesa kugore binte byonse na gwikirania amagendera yonsi ipi ekigambiro no kigyoka yachite kumotoria liene gokonya bese ya yekerengo kia ekere 92.1 million inere besa igukwanirwa abo emambia bona se page ya gatatu abo asebono tokuragenda ase omotimo komoke emambia yabono na nyuma yogo siumire chiruka ntudane na yande amange arasinga zeche ito emambia yabono toskare ne TV yao Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwateri iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boy
igo na bugu tutarira service ite gutoka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatano na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV Oboroso Womogusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyarako baga gotegereru ase 524 asa matuko atanabera seiki. Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinsemo chire isiko yagusi ase chinsemo bune chena kuru. Mwancho muligereri elitonyareko batoko omugusi ora sesemo ya Nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinsemo Childoret no mugusi ora ase chinsemo Childoret nera nyareko bakoigwewa. Mwancho muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba tuna chinsemo chia Molo aliaso mugusi yale enuletie tunyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta senigia Ensoko TV no botochi kwa batoko kora eke korugeito tonyareko batoko gekora asenchera bwenerete. Mwancho muligereri aiga ntokoreri ibina nekera obwato muchando wasiririo yo mino. Mwancho muligereri tonyareko batoko koraleria okorali kwa nyagosira asenchera ebwenerete. Ensoko TV Oboroso Womogusi. Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Mwancho murigeria Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati ase bisako au akene rure nche Clinton Ondigi gwetera segeta seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia kwenekiwa ase sector yechisemi kurgase obugatagati bo mocho Nairobi abego chi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Eye Ensoko TV Oboroso Womogusi.
Ndo mwanchumo ligereria mambia ya bono eri twendera kwemanya manga ya rasi chingazeti chaite ngazeti ya The Standard nero tokwendera nero ase page ya gatano na arimo ase kare gukwanira igoro yechindege chichia bete chikorekana ase ensemo ya Laikipia ase kakiama tuko ange atatu igabono nigo chindege chiabere chigoswa ase ensemeyo gwitira ase gechikerie chindege kia Laikipia abwo asebono chindege echo chibogoretie abamanyi nabo iga abanyagitari abwo babwatu bumanyi noborwaire bwa Ebola abwona samoborio agendera tukoba amange korengana noyogore oyokurukura nero mo governor Irungu Kang'ata oyo no mugabana we county ya Murang'a amo nababunge bande egati yabo omubunge Mwangi Kiunjuri oyo no mubunge wensemo ya bunge ya Laikipia East omubunge wensemo ya Laikipia North Sara Korere omubunge onde noyo kukonere John Kagiri abonegati ya balia gusiabara ibariba agendera tukoma mincha ningana eyegengima asingi nchukorengana no mugabana we county ya Murang'a nigatebire na gwikiraboni ga EOBC yaye tramanyi gwa kende gyonsi gostarate bwa kende gyonsi kegenderete igoro yomurobiri oyo iga bokwagacha na boigo gotwara facility eyeiga ya yoburwere bwa Ebola asensemeria ya Laikipia korende abanyagitari barabwo mbagenderete goso asingincho chindege nchire chiabere chigweta abuna boigo chigoika abayigo kuchikoreta abanyagitari abayiga bagocha gushugulikirwa se bagocha kurwa obobwenya bwoburwere bwa Ebola asensemo eyo engaki yiboigo nigo mu waziri bwobachenu Adendwale nere aigerero murobiri yoyiga omugima bwokorosia nabo igotware quarantine facility yoburwere bwa bwa Ebola ime yense abo ase oyo kurukwabuna nere Rigathi Gachagua ase ensemo yaye reniga atabana Ebola billions not worth Kenyans lives abunkorengana nensemeria yes meria kwa meria serikali oyo muraiwe kiama kia DCP Rigathi Gachagua omuraiwe kiama gia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka amo numurai ODAP Kenya Eugene Wamalwa abwase batebirena chibesa echiga kirache kubwatukwa wetera asoborero biga bwa Ebola tichigera kubika ense ase ara kongmono se asare agotemono naboigo echikoirera na tuabekire obogima bwo mwana inchi ase arabe mono naboigo kwerera nyone noburero biga kwambukira abakenya imeyense abwasikale na Rigathi Gachagua nigakoboria na inkige kogera ense ya Congo nkiye kogera facility yeiga no nyenkorengana no mugabana oyo iga Irungu Kang'ata nkiye kogera na facility yeiga nkieta kwagachirwa ase enseria ya DRC Congo lakini goche kwagachwa ime yense ainaro ari igabwo ase page yo ya gatano na kabire na boigo ayabwa atikene no burero bwiga bwa Ebola page ya gatano na gatatu ni eri akianda omusangerekana norakorekana teri tukoregoro ase county ya Kisumu oyo abete gukoragwa amono muraiwe kiama kia ODM Oburu Oginga amo nababwati nibara se kiama kia ODM abo ase korengana no Oburu Oginga engana yaye abete gakuru seri tukoregoro nigatebire neganga yaye nene nukoreta obwamate naboigo kwene kiobomo ase orogongo rwa Nyanza lakini ase ensemo yende nigagotebana onya nere ogochia koirera obomo tibochia koba asensemo ya Nyanza era nerwete nabo agosukainse erio tonyore omuntu oria oragendererio burayo bwa sinchira ere endonge kegima lakini kerenga kiaye kenene keria asabire na abe gakubwatesigwa erio gochia koene kiana orongo rwa Nyanza nkubwata na role naboigo ekiama kia ODM egotinga ase miaka ere gochia bosio abwo ase page ya gatano na gatatu nigukwanere goro ya Linda Mwananchi ase omusangerekano ne taro babetwa bakora ase county ya Machakos ase ritko lya Igoro abwo ase omo senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna omubunge wensemo ya bunge ya Embakasi East Babu Owino James Orengo amona braibande babetwa bagwikirana aroro abwo ase korengana na barabwo nigo baorokirie
ukugania kwabo kuochiko bwaterana amo nensemeri kwa mirire serikali eri guchikorosia serikali ase omwaka bwechilifu 2025 na kabere aina arara se page yo ya gatano na gatatu na kianda ase page komya so bwango mano igoro egokwanira igoro yo moyega orero asobwaga igoro omoyega omadaraka day urakorekana ase county area ya Wajir abono ase amangana ao gose amaya arache kororekana na boiga arorekanire asigika ange emiaka 15 iga korwa county osekura sense mejo yabereke gotigara magega na mono ase kurwa serikali chiriche county chagetwe gwikera bono iga lakini asabono wetera ase umuyegoyo iga omadaraka urachingirwe ase egeti ekerikia Wajir nigo bono amangana mange buna chipara banyorire amagendera ase egeti ekigabono gechigosori bagacheirwe chipara sensemo ya mache estima amo na yande amange ainaro agokwanirwa bwase EPG eyo ya 10 chingaki omurai wense aorokirie gose aerere na ase omwaka ogocha gusa sobo chori obana bu mwaka bwechilifu 2025 na kabere na bwato kwegena na nere uguchia koba omubwi abwa satebire ni gago chekonyoro bwi bwa mapema bwa mapema maambia aini gaya kwanete ritkolego rakerekeri ari gusanga nabamenyi bensemo ya Wajir ekerekeri bono boigo agendera tenetaro yae ase ensemeyo na mono ase ritukoli rero rire ritukoli rachikoligererwa mono ase amange no nyangwetera ase mo ya Wajir guchia ase ense aibwo na ase page 10 ama ne page area ya gatano narimo Manchito Morigeria tokwira na se gazeti ya Daily Nation gokwira ni mega kaigaga akeigo ase omwaziri Kipchumba Murkomen mwaziri Boberin Boyme Kipchumba Murkomen agukwanira igori yo kubeka CCTV ase chiskuru chonse agotebanenchira yemo yokwenekia buna abalimu naboigo abanindi bechiskuru chungunyara bali bakoligereria inkikegendete ase skuru nabo gwesomera asobwagara siboigo bagukwanira igoro ya ebeseri kubwatko cha sabaro kiba bichi university netitivates agaba gukwanira igoro ya help unabono yabekiro murobiri kweneke munabaro kwa bonsi kwanyorra barebese yo kunyarage kubakonya sikuru kuno manchito Morigeria nara ikura se gazeti ya naseboge kwanira igoro yo muswada we finance bill bahote banga kisimi gochira chikomenta amaguri kinda itingwanira sobwagale nigo ngutiga omugano yituchiko yokwanira sobwagale manchito Morigeria asito ngo gusuki ka CPG akabere gukwanira igoro yense ya Kenya litukolia rero gucengera litukolia madaraka to maitinga nonye na inyumba mwago na bera benga twikiranitia semerimo kiagera litukolia rero no gucengera madaraka day iyo korekana se account ya Wajir toko majigwa igari litukolia rero Manchito Morigeria uchakira ensa ya moya mambe ukachinsa isano niko ensera ya Kenya irabeke gucengera litukerio asinseme cha Wajir gati yabo oyo minto Ishmael gotebiringa ninki bakolire erio kweneke buna ritukeri ngocherere kunyara ligo korekana tokomanyibwanga wikira boniga nigo muraibensa ine kiringa obolindi mbororo nabigegati yechiparanchi abete chikobekwa machina roro igo ngari tukoli ya rero ne ritukoli nene ase abamenyi bali be county ya Wajir yara ni ritukoli tangani gose kurwa tutebo burayi chaka babatebangana ritukoli tangani banyorire gocengera gusibanyale bagucengera ritsuko gose holiday ase chinseme chumanchito Morigeria igongana bogwe somera sobwagali kurinde egazeti na mange bwatu manchito Morigeria bogwe somera sobwagali na bwo ntunya to korentera chibicha asobwagale buna auchkwene kiwasi chinsemo chiria cha Wajir igonga to basikuskale kyara ntunya to gotebia asobwagale kaitikura se gazeti ane Ishmael na rayo tubwate ande abo Morigeria wesomera sobwagale nabakwenyorera enakala ya gemambia ya bono gazeti ya The Standard ya Daily Nation gazeti ya The Star Taifa Leo People Daily amone chingazeti chine emambia ya bono eriyo onyare kwemanya amange alya
agendera chokorekana na boigo arikira se emambia ya bono ine umwanchomo ligereria se ensemo yende konya korigiore university abwase oraire omworokiwe gusoraire omwanogo na boigo sensemo yende bari bagaretie komenta masomo konyora naruganitie konyora komenta masomo ya sensemeria masters gose PhD bono university yatangaza nero university oganeirie kogenda na kwenyorera masomo asengencho yechi program chiri babwate na maigerio ali babwata sinsemo au na boigo ase ligori liri ligi ya mono na boigo ritari gokomika egati echi program chiri bakwena na bono asumo chakano ekero to kwanira amanganaria a doctoral programs ntobwate PhD in social transformation, Doctor of Philosophy in Education, Doctor of Philosophy in Counseling Psychology. Na boigo Doctor of Philosophy in Information Systems and Knowledge Management. Abo na se ensemeria doctoral programs igo asinsemecho isano na bo okogenda abo erio onyare konyora mageria gogose omente amasomago ntobwate ensemeria ya masters ntobwate Masters of Education in Leadership and Administration ayonsi niyo kanyora emiyo university yatangaza Masters of Arts in Ethics and Organization Leadership na boigensemo yende ya gatatu Masters of Arts in Social Transformation, Master of Business Administration in Social Entrepreneurship and Sustainability. Ntobwate Master of Arts in African Studies, Master of Arts in Philosophy, na boigo ntobwate Masters in Early Childhood Assessment and Intervention. Boigo ntobwate Master of Education as a area with specializations, Master of Science in Chemistry, Master of Science in Information Systems and Knowledge Management. Igo tangaza university abuno oganiri kogenda iriyo nyore amaigeria ago naboigo komenta masomo ago ase ekerengo usase kiwango keria kia masters boigo ntubwate asensemeria postgraduate diploma programs echina chirecho inchiroro ase university ya tangaza ntubwate postgraduate diploma in education ayo naro are ase ensemo eyo na boigo ntubwate keratokara subwango mana sensemeria ya bachelor's degree ase aborokyo bari bago chaka subwango mono ntubwate Bachelor of Arts in Leadership and Management, Bachelor of Arts in Sustainable Human Development, Bachelor of Arts in Child and Youth Studies, Bachelor of Arts in Philosophy asamangana alia a Peace and Security, same Bachelor of Arts in Social Communication, Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Data Science and Artificial Intelligence ayonsi nime ye university ya tangaza Bachelor of Science in Information and Communication Technology, Bachelor of Science in Community Health and Development, ntobwate boigo Bachelor of Science in Agriculture with IT, Bachelor of Theory, Bachelor of Commerce amo ne chinde chinyinge no nyina sensemeria yokonyora maigerio asensemo area yobralia na yanda mangine di naralia konyora se university ya tangaza gusa no chiba going to what activate programs to what diploma and certificate programs I going to what mangana accountability, administration and governance with IT, agriculture with IT, broadcast journalism, business management, child protection, cloud computing and data science, to what computing technology, communication and media studies, counseling psychology, cyber security, education, ICT, criminology with IT, leadership and resource management, to what integrative medicine, graphic design, we're going to work the computer science, to what the health support assistance or healthcare services. We're going to work the catering and hospitality, social work and community development. Kero tugo cha mangano manchito mulgeria yechi language programs to what the egesongo, French, Italian, Spanish, German, negatichi no manchito mulgeria. Airegatia yali konyora ase university yo ya tangaza abo boigo eriko imanye amange ase university eyo ya tangaza igona boko yebwati na boigo no chego cheserugabo asura chikonyora enamba na boigo no nyina ase bagotoka ase ensemeria yechichiro emambia yabono machito morgeria ka togochia gukora ka tutarakora kwanza ngonta itenda kwira sekatu ni ane Ishmael ritkolia lero ngochengera tole ritkolia madaraka tumaitinga omwako 1963
na linsi ya kento goteba nga kero Oburu Odinga goteba tunataka power na intuntu abwate power kero tukwanira power mwanchito Mulgeria na boigo litukuria lero ense gochengera litukuria madaraka eboli nga litukuria lero ninki kerio roche ense ya Kenya na boigo abarai baitu bagani irikorigeria origeria uchumi ense ya Kenya na kiere origeria mangana ya oya mabutabu na aliwekira boningo mwanchito Mulgeria abasai n'abangi batabwatiye emirimo nekera boigo tugukwanira mangana yense kubagekana konyoranga abarayi baitu wikira boniga nigo bagende tukwana n'umuntu umwe kurenda sigazeti eri gitukuri yale nge gukwanira gori ya Madaraka Day omorayi narega gwo mwanchito Mulgeria no atene inigoro gaiga ekyago kwanira litukuri yale mwanchito Mulgeria na keke yago kwana kolene no roche bunda babegetega we folk ejwe bwatete gagwo mwanchito Mulgeria nesani timetinke kira rokoli nesa igangu kwanira baro bureri bwebola kwanira bari cost of living kwanira bare abasaya bange batabwatemera muna bayiga na inchimensi ya Kenya na bayigo obukenyomba bogendete kwenekiwa nichinkwana chogotagokya na bayigo tarikorokyo molembe ucyasaba na inchikurwase abarayi baitu aso obwenge sekunde ikomichoka asenga zeti ya The Standard aso mu Rwanda orege guseka tun asenseme ntangani erieta lirikire goroga gwe kotabana then na wiga sensemo yende ya kabere now asenseme area ya then nege chara kiekero koliyere lisabu montanaro rairense oyibono utachire insemono gose osugumire go chense lakini akerogo cha sensemo ya now nigo konyorana ege chara kelike libono olia osugameire inse kabisa osigikere go chinse bono nere oyimukiri igoro na inde ni gakorolekana koba no mugoko omonene no koboko nkorega gwo komusirete na kumuimokereria igoro yemeretina emana yaye gose your guess is as good as mine emambia ya bono abuno tugo tigera gusina tuwikira omwerio bwa yarase chinga zeti emambia ya bono gendera kubate Ensoko TV mutandao bwekera Facebook na YouTube Ensoko TV namba mawasiliano enotisano na ibere isano na isatu isano ne momaraga 5 omwero weka isatu asebono nigotogo swaso mutimo komo kena kurwabwo ningirane elitorigererie na yanda mange mambia bono asenda chikoba amona bageri SMS igakomorekera na mono aseri tukeriga lya Madaraka yega tugo chengera litukolia lero yega Madaraka yemerongo 5 no mona gatatu gose 63rd Madaraka Day celebration county ni awajia tochiko yaligeria na kuyakwanira asi ubwagare toskare ne TV yao Eye Ensoko TV uboroso bumugusi Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii asenjera yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabuna ichana kuru Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so sichinse mu Childoret no mugusi ora sichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa
mwanchu muligeli tunyale ko batoko genda ase bali barasa masamba kuna chinsemo chia molo aliaso mugusiyale enuletie tunyale ko batoko ireke gusioro no musiyanyale ko bagako igwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa tunyale ko batoko ikoro nelio mugusinere anyale ko bagako igwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligeli asegeta seni ya Soko TV no botuchi ko batogokora eke igekurugeito tunyare ko batoge kora senchire bwenerete mwanchu muligeli aiganto koreli bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligeli tunyare ko batogo koralelia okorali kwanya gosira a senchire bwenerete Soko TV oboroso bwomugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Gitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Itarikemo y'umutinyo yo gatanu arimo bo mwaka w'ikiri 2025 nomo kibara cyonse amaisonse nebirengere byonse by'abakenya n'igubiro cye county ya Wajir asomo ligoma nekirima bo gucengera madaraka lituko Kenya yachagetu bitenera muri nonyo libya bene kubwa cyombo yigoye ya masayemo weteregete seni kyauske tegen Soko TV wemanya tuarure ase na setorochi bunense. Happy Madaraka Day. Je, unandoka kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Natoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721
151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amariri ni gagendere tugutose mwana boire bukia. Tali Yesu sera. Ekegonko, esukari, lisabeso, ukurasa kwa manyinga yani blood pressure. Ninki turakore wetanga kuru wasare. Nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo chenu. Asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyibande bayatunge tyobo chenu. Kumurikira marwire nobo wenia. Nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa. Kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV. Oboruso umuguse. Ine nuganete betri oratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Yensoko TV. Oboroso bumugusi. Chumo rigerere chideke 15 na ibere gore chinsa ibere chia bono mambia ase ense moyende usase kengesekende kiaga yakane mambia ya bono asuko kwandira na kurigereria liagendere to korekana emambia ya bono ime yense na monaseri tukeriga litangani asumutinyo gatano na rimo mwako yogwechilifu ibere 25 na rimo neri tukutokocha tuachengera omuyega goseri tukorikoro kwa na madaraka ya lero gose omuyega lero n'umuyega gwemerongo 5 no mona gatano emerongo 5 no mona gatatu gose 63rd madaraka onyore asumwaka oeta nigo omuyego yokorkanita se county area Homa Bay asegetikerikia Raila Odinga na bono nigo aselia lero urakorikana kuru ase county area Wajia asegetikerikia chigosorikia Wajia negetikonye kitaga chiri lakini bono gwetera somuyego yoiga nigo kiaberinse yobwagachi na gukerongei elioko korana ngechie kobege getigekeranete na mono gechie kobogoria omuyego yoiga getie kiga nigo kerache kobogoria obonge
bwa abantu chilifu 10 aina tukuligeria mambia bono na bwiga ntoteme kuligeria na aso mwaka ulia oetete omurai wense Dr. William Samuel tasegetikeri kia Raila Odinga mangana nara kwanirete ase speech elia ase nkwane aya mangana nara kwanirete na bwiga akalia irana gwikenga kitugo ikera aso munyiga bwo mwaka oyega nonyore na monchiro nare akorekanire ase bintu au gochakira chisemi ntogenda semeria yobo chenu tuchikuligeria mangana nyone nase obwaga chebe ne chipara ntogenda sensemo eri okwenyorera nyone nabasaya maremo amangana bwatikaine noboremi na yande amange nonye nabakori emirimo ayonsi tuchikoya mulikira na kuligeria mambia bono na kurwaso mwaka orwelfemo chimya kianda 50 na isatu gwikira rero iga esabari igatuachire ye miaka 63 ne sabari yo naki yabere alias tuachakirete na asetole monchiro na arororo ama ya naro gose nigotogendera tokosoa gochia engurime ayosi ni Mensoko TV na mbema wasiliana se ujumbe nyenge nigere notice ano na ibere isano na isatu isatu umutanda gwekera Facebook rabaga sensemeria YouTube Ensoko TV na mi studio tiri chebeka korende ninde nabamanyi bamangana aya igara pa gotuko chikusangamo na barabwe mambia bono na kirebuya nande neri chikulitangani yomotiengi bararago sogeri ngochaka korwase okoboko kwanu gukorio na niboigo nere urigatia se area lero karibu sana. Mbia mono muske Ishmael asili bagiri kana inde tigangiriri bagiri mbakwani abagusi unangote bagotambe abagusi bonsi ase babeta abalime yagusi na isiko yagusi ne chinse chia Michael nga andonsi asobera tenga bwakire byo gose bwairire bya na inde togote banya sayanga mbia mono aturendire na nda tuikirie umuchakano bw'umutinyo ndo muya umutinyo star mbia mono sana karibu sana ase ensemo yago Amos mbia mono murigeri ngongo sabira umutinyo muya uchiru naboro mwenge oburo mutinyo abarende amakwani ayo igo kolire makwani ayo na yakora igo anderende muskesh mariti angiri bageri mo maito muskenara igo churu kwa Innocent onyango matabe ngaboro mbuli ko ito mwana mingi mwana uri wasa matabe ngomwana mpera meraria bwana oromboli goita lakini mbasa waga tibusa mbanyore tekerikenderende ekinkiarenge kiabo nderende sengenga batambe bagota bange season yende nechi bwana because banarete kogenda season yegocha neri tamanyereri na engakie yundie gocha goikana karibu sana mwanchu moligerie kituchaka kusanga rene mambia ya bono ngocha kare semu yago Hassan ekero tukora ligiri nyone nigore goraso bwango manya tamatu kama ega situa rule miaka yonsi ekero kilikuwa kuigona na celebration ebene ya jamhuri ebene ya mashujaa ebene ya madaraka matukali ngencho tugoche twachengera bunense kwara konyora nonye no mwana omoke nigamanyete na ibintu mbirokonyera byari kuganyerera sana na madaraka gose mashujaa gose jamhuri ase umwakoyo nigekara asigete goche gochera no kwigwana egentunkire bakuganyera sana nonye na ase speech yonene nkwane eri omurai wense na sama tukutware nyona stima nchialengo lakini kwara konyora na konya no hoteli konyora abantu basangerekanete sana asigetiga bakumira naiga bakanyerete pakumurai wense akwane se amatuka alero gekero tukunya kubeka na stua urena se twekire okorana nonyere chingazeti chetu konya kwaligereire ekero kulire page isiko oelia moino erikire genteki ngao yaga ekwanira mangana a Ebola lakini astua rekorumagega matuka yega nigaringa matuku yengencho sana ngayi tuasire boroso bono okorana ayarerega kubuyo mungina lerana no metrero madaraka dina barago tebina era tamaitigento kenga bunekyo mbia mono umuraria Ishmael muna wate bana vera kana gaseti ya nation ebigicha ya nene ne mangana ya manene igakwana about uburure bwa Ebola na ndio yamekwana nga ukubwatana kwa serikali ya Kenya na America iguru ya Ebola kwa letro ukubeyo konene enero lingana limwamu egasiti yekorateki ebwate
neri ende ya standard nero ya tware gento kenga na emina getere ye property getera property ya aria se do sit aria sabantu baitutu wono ringana ria madaraka igori kare beji ya kianda ase a nation ribaga rigani rikobana rie ngencho mono ribaga ringana riribwenta koba ringana rinene gekogera nga elinario amadaraka abakenya bakorete banyorete nari babigite bandere ntangani asomoga kuri bakurukuruku munyao abe atenenetie bandere ngo Kenya korereki onyorira madaraka aiga epichi ya kianda no bakari gukwanira nga happy madaraka day bono njina nche ndozi nga banda bataka ko babaya igomwende ko jaga wata nga sad madaraka day abanda bambari geti headline ngiya abari kuri gegenteke na ndabari ke bamangana kamukuri kamwari kamangana aria abakenya akwanda na abakenya ne situation yeri tukerio ntobu atige ntoge kuruku nga happy madaraka day ye country ri tukuria rero ege ntobu ate country ya rero nege ntoge kuruku nga sad madaraka day ega seti ya standard libaga yale kwa na madaraka day epechi ntangani igo yaira epechi ikomina yamo ande yabe keke ngese na kuchafatari nation nata meta kubeka acha nation nata meta kubeka epechi ngima wono ingi yakogera ring tukeri na ende asomo Kenya uri origereti osomo gusi uri origeretie na ande tiamo ya advantage nga amatukari amagega ekero a holiday bune ya arenga gocha mo especially holiday ya madaraka ekero tu anyoro to bosi bora taribo ti building ye town igo chiaga tuarire chiare ko ba hoisted ne bandera yebono e bandera ya Kenya igo ya arenga na maskania manene e kobaye guchi building ye town ye goeta tanga buno goeta kere ase town ye kere street e building ne bwate bande lero city hall yo ko na rebekire na mbono batema gusimbona mambi babeka town yibuna na etabona iga mambi before ngichega na tema korarigereria before ngikaiga na tema korarigereria ndo buya bona iga bona mambi traffic te koritiki teyo aseta yo na rore bandera no na yam which is very saddening which has not been happening actually matuka maiga kwende yonsi holiday ende yonsi nkorore bandera ya koritiki number 1 nga tuwaikira ase nonyene bandera yaitu yasiriria maskani ebintu biria byagerete to ewo bosibore biri tware kurwania akero tware kurigyo bosibore na tukabanyora ebintu biri tware kurwania igo tware kurwania marwaire turwanie amangana yoko leta chisemi twetenenere kwarorire na inde togendererie kilimo gaitu osobore mibwaitu goikira rega rero igongo tebana gochia abasonga babachete kututikira madaraka iga bakorete bube anga abasongo bari mbara iga batotenenerete atanga ebintu bito nkogenderera bire bwango letu rwa kwa makomo mono na koba ase egesibo wana manyete afatari wa kwa makomo lakini amanyete buya infrastructure cheko wake those people have gone to Johannesburg South Africa can tell you abasongo bari muna bamenye ororo baka almost na bona nda bari predominant Johannesburg igo bagote binga chi infrastructure chiabo town no chimna kwara bona mambia town itabwatia abantu ordinary tari sawa Johannesburg is chipara chiabo chirebuya ebintu bya bigo korekana bona buna wa itabona mambira ndi buni mbura yatu tebutuke mbura yatu gegera irubu butukora sanane digiri yangu buna yasombe mego kone chigoto eye ne capital city ebwena tekoba drainage system is dead yani kirege nto Nairobi aiga ego gekwete gento nkiringa gioke gento kire moya ni ntutore moya bari tore moya take ya bona toka yana aya digiri yangu kuru 1963 egero twanyoreta madaraka tugatebaga twetenenere rinde torosia mangana ya yechinya gitari cheito turwani oborwaire endugu yana awi yani we are close ama tukaya none likubari okari gugoita likuberi ya sasa goita na Kenya ga enya gitari tubwate bado moyoka a national ya kaje tu diria in the 50s uzo 40s Kenyatta National Hospital okay the Kenyatta National Hospital bono go bwate emergency my brother by the time mo ko admitted here ward it will be after use ndero oirurero mambi maroga bana yoso e ward ogote banankorora sobokoreri digire yanga samangana echisemi
echi tuatete katia tuira madaraka twetenere torosi chisemi chetu igo kwarara abantu bakogenda gaiga babeka chisukuru chi signpost oro sana ime ngeye ne sukuru kurukunyanda ngereirie ekero eriarity sukuru takortiki etayo egento yoka abantu babireti signpost yeri bagutumeka gotura chibesa lakini rende nonya nchiri chirororo okay capacity nchibwati amangana ita yoburemi nkwaro mugambi bono nkiyeko abasongo batutigete bakagenda twetenenere omuntu amayigo chubura yachaka gotoneria amagena in the form of ubuyo kwaro gaki to erete so e country ye njendo cheno empono ba ikolete referendum toyiraniria abasongo na barayetenenere asensemo yago amosie mambia ya bono tukanyoro busiburi bugwetenera nyone na asensemeria yoburai lakini ne bari bara ase ebiroge biga byoburai na kibabire bakurwa bakorera bwabo ine uburai yoboiga gusama darakaya batumikira uburai basencherere ngia gose nigo ba commissions opportunity eri babwate yoburai ndojenga golutwa nyore to gusibore abakenya ba lusiti ho sengenjo ba okanya ba lengo optimistic ngakiye sengenjo yale nginga igo bale go seria abantu bale go tuitaba bagisogoro jeito ba ireme gondo ba kore gwende lakini ese ogo birangere libya gisogoro jeito se abarwane libya uruenga kieli aba watese birangere libya banelinga babeke aba Afrika betenere kerenga kieli umanyete na babantu bari ko ibintu ngo baisana byarenge abantu bari ko kwetenera baragere basomya abana lakini bono okororanga ibintu byachenchirie muna bono no eta origerie aso eta muna sanyata yawe so eta na bokororanga nona bakenya mbali muna bakaberenga ki no ine myaka 10 ya etire na kwara konyoranga no nyino mucho Nairobi kanga bono gole chibandere joka abantu bagoteba ngani tukuriria bakurinyura no mogoko lakini I think endo ego bere bintu bire igangelinga no nyene ne economy ere bobe no enda no nyene se ngakinero manyete muna bono mwaka 80 mwaka 92 yare ko bangariria abantu ditu komuneri aba Kenya bari ko endese aba dio division ba koromo yego monene zubukuirwa lakini bono to konyara ko genda ku koromo yese ngenjo ko gendo chikura ranjara no nyene kero ote banga ko gendo ri bakese omo yego yo kale nigo konyoranga tubuati no nefe go kiasayo lakini bono na bokoranga indana visale kambiri go sale kamano kiagara katiba ya Kenya gekubeka barai bariba ekubabeka seasonally na bokonyoranga kero yakorera magoso yo chankorora ngo somar go samagoso yoria na boranyorenga muna bono moske asani gori yale kero gete na wawa iga go kiriye sinjaro le ngo magoso na ale se sobo tene wenga kiyi na ne butami ngo matayilinga asani kabantu mu wara ko ali bato baleti town kiara no igora to letro boba to sinyu saba no ndi go chimotwe ndo ko garango te banga abarai ba uro mba wate birengere libi kiaro skoli ngo murai muna kibaki ba wate birengere libi ekero unyolete abana nje karo batagete ko kolege ento ba wate confidence in na ba we korera no nyolete karo kibaki asoto bugambi no na basikari bari kuireria kibara bana bantu bari matatu me bago kana batabano konyega ari wata magoso like kina togenda turi kwa kukwenda abana nje kubwata barenga abantu bari kuira makinga kieria lakini bone sengenjo hope yabo lile abantu they have lost hope skori no nyambo na igalero uligeria across the country oranyora batabange sengenjo batawata sengenjo chio bisikitari koigoba abantu bari bago korega se chio bisi babare ko enda banyora na bakenya bande barokanyise sense ya rubenese ko enda yoranyora bari nyumba chabe sengenjo imbabu ati ukwegena na celebration ye neba de ne korekende ngendo kimoito ngelinga umurai wense ritaire okuru Kenyatta nerorete aburengere libyaro byoko ira gishere outside Nairobi kera botambe gishere yicyare ko
kiare kobera Nairobi Uhuru Park president yare kobera Nairobi ga ose Uhuru Park ndumneke ose nyayo ndumneke lakini usikulike linga kiye ne linga kurumora Uhuru Kenyatta agegete ngatigende kegenda segete kegenda sikaria kibe sanjire kikubwati umwega muno egero sikulike munese ashari yo kobera sai nege tikiaga jetuemetinyi bagoteba etato ose inse yemetinyi ose inse ngakienke kiabere getikira atumika bono iga gikubya abantu 10000 yare kobanga shereri yare kogenda wachia chiwa chirijiaga gitegetikira kangantuma gitesijiagenda so sengi jigo siraraisi ojigo siranjire ngine tina bese inero tina bese wiya iguiradia nande bone se gocha kogenda next ikaire denaro jo kusabanga sera ende next naro baigule uya egere usera bororekane ne banga abakenya ngo siri bare mbago siri keregendo muna kurwa matukama ya twa abakenya bago siri keregendo asa nate banga kanga abasongo bari ba tigarata ka baga chake yes bikia South Africa nja gaje tubuya kiara abasongo bari ba South Africa yani bosibole apartheid ya with South Africa 1989 lakini bagatega jipara chingi ya bagatega bintu binde bya lakini tindo chigose ne wena takabayigo kiagara ene tutubone tokora mu Burayi bwabona sense ya tutubone tukutiga bad manners kiagara umuntu wage sabuna kike kose kuligereri Ismail no umushahara bwa bateneneri bose aba ibiongozi bari toko tubege tawo bisibone umushahara wene takosomya abana baye buya nabo ko kurendagira nandokole lakini kwanyoranga ebirengera libya timati ebirengera libya sana lakini ebirengera libyo moto kuligie kerugi ya siasa kwa sababu ngo sekerugi wake bichukura bono iga kuligie sengi jata edo jikonyora bitoki bigare yake na mbenke abantu bakuligie birogo bya siasa igo bakuligie birogo bya siasa ina mbenke nere kuligie birogo bya siasa sengi chipare kwa tukata monjero bada kuleta monjero yake na sana naiji so ese inanasha madaraka ya bono igatera feel ya yani there is no feeling kiara no nyem promises yuma tikikobe kwalia no muna bono morai wense na agenda lero nkobe kare ji promise chinko musana kera speech ya ego jago we are expecting ya kwane economy mura ya improve ya kwane square jinya gitaru na jio kore gasingi ya lakini naona baganyamba maitenge binte binge ci promise ci toko ego gari ci ko promise ci kwegeneka ensemo ya Hassan egatie bintu biria twanyara to bosibore winyore na no nyago tware ndemero kubeka yone neke wanda obeke yone government institutions goche ngakiria basongo maete niko bare control everything lakini maiga yoko soka kwaba ikatoka na lende na bas endemero lende yatigira somo Africa na ndomo Kenya igoba na botogochaga kwibagera lende konye kero umugusinera kanyora kae komogera gochimwino kero muntacha kanyora kae ne serikali kamanyana ensemo yaye neriyeye lakini kurenga ke impaka bona iga ebintu mbiribire ka tukulira samangana ya yendemero liboli nendiri na ine abantu konyera barobwene nonyana sense media yendemero ina title deed na kichabere chigo soka gocha na boigo ntu batamangana a land grabbing twarabire to koyarora ngakieno kwanyora bole mubara asigete gosene county ya Mombasa obonene ba serikali nabantu barororo batabwatia asiba komenya asiba kurara na maboli amanyako bana nke serikali etakwena nerende merenyo na chieka 200 ibaganiga kwenda bas abakenya batabwati asiba menyete abande bali street gocha na barabwo banyore obomenyo bwabo ekere tukwanira ensemerie ndemera sengenchonera yari ngentangani yengencho mono bueno made amosina ndusia amamacho nga angananchereria ekerengereria gutigaria abasongo gaiga kagete ngamosia matukarie gento kiarengeke kongupie ndobo bare mabware ngo bane nabasongo ba matukarie igo bare goita gisoguru jite birane baba tugamia baba koria basarerirwa se kwarorire lakini kagete no ngambaro bare ko bangambare bono rasma bare ko baonjuri kurutimbu echo chuko tugamia abantu nakobaguria nakobaite biranya na barabu atanga baikira se bara bit modern ne mangana modern bono so that is why na tebanga bare ko bangamba rororo bare ko ba beire biare biko na mangana bona atari kuno goita abantu ovyo lakini na babare ko tokonya se ukumanage ebintu
na ko beku burai bororekane burunge mono iswali kwa mboririo Muske Ishmael liko andamo na ne chindemero chindemero na chio chiarenge ekirwandirire kenene chisokuru cheito chiari gutaka konyoro bosiburi kuruase chire because ekero kurigere biye country ye abantu bari abasongo bari batoteneta abaingereza igo barorekanite baireta ase bamenyete ange igo bachoreta asaringe ko bato yeba igaringe ko baso asaringe ko batobu inu mwatigero guchige tare gochimoina amanya gutigerua egetare ne akia sari mata kurukwa oburiga gose ekirubu ekirubu na ndo ma ekirubu mate na nde kire protected ko bono asemo ko na mugutigerua mono ne egetare usase getata go koraki atari kwama bya buna bono garia ugusi nyamira na yaro ya nyorete egesio egatwara aseriro bari korotaki riri ritobu ari se bakuruka burabu go settlement scheme ekero baru ororo okubagana kw'emigondo eri nkobeti kuya nabona nyamira aria kokagenda abantu bari barengene chinguru abantu barengene chinguru nabo bari kwenda babwatana kwanyora umuntu oyo mo banda bayira 1000 acres wano kwa makanyora ngo amuzi abwate ari borabu chia kemia no bone kyo no mubwekano abare ngo gusabira tore ngo gusabira tore to ga bamubwati ko chimino ga unasanyuka bwate kingeke nene warori bakagenda Kitale warori bakagenda iga Central Kenya bakaira ase amarobara amatobu bakasetu ororo asande bakabeka chichai asande nabona ayo mwino centro bakabeka mananasi bagakora oburimi bware ko bakonya barabuo na chinjira baringe komenya bono ekera abantu baito batigwa magondeye okubagana kw'emigonde egento kertu ari kurwani torusi ororo okurwani torusi abantu aba bakoira amagonde yaito tugakirieti naende tugakirieti abasongo bande baloko abo bara matachiri bari banyorete bachiete sukuru mapema bakanyoranga mbabwa tokonyora baga disadvantage abakenya aba bange baringe goitwa esingi kurwanira unamara keroko gandaga aria burabu bwa nyamira because want yakwa nyamira nambwa knowledge about muntu mutakata irite buri mugaria oyo Minga, the great grandfather Mogaka Mwenga na chiete vita 1945 osene bya kabere tari boyo so lakini sokoro yana Mwenga sokoro yana Mwenga chiete vita bya 1945 akaruana abasongo bakoreki baruwa bagende ndinde batotigerende mero o mana bwa mangana mbori ngere borabu ari tanyora tigento wegure bano Muske Ishmael era borabu ari takorotiki taigetio muntu tayo bwe kiare kiaye ojiete borabu nera koreki anyore gento amari maria borabu akabutoranwa n'abantu baringe no konyora abasonga aba bakaira chi ranch se amari maria yande atari kwama lakini ara akorerwe ibintu bono chi tourism centers oso oborisia asabari gorisi chi chiombe chiabo ne chibarasi chiabo tari boygo n'ebintu binebyo nande barenda abanyama poli esinge chibanje te kokora conservancy ogenda mata iga Kajiado yega no babwate the largest conservancies na ga Laikibia lakini actually aropa kana mbono abasongo abange no bakorteki na ba one tiranji chiria bono ringana rie chindemero bono tumanye gocha bono goche myaka ya bono turochiri ria abasongo bagenda abantu bari babwata nabayira maremo baria aramane amanoru asenge nchibarabuo mbabwata capacity bone myaka ya magekero abantu bacha banyoranga aburai bwa ichire twachakire gwetenenera guchakira totabenga guchakira 80s abantu bono bagachaka kogirap amare maria yande abege tuwe kando una ya serikali elinde maybe to the future chakokorerwa chi project chira peneviti abananchi bono aiga no konyora bona abantu barenga serikali ogandurigero ringo bole mobo igobonga naiga bole nyamira aiga serikali atigeta nsa meye for any public utility
omonto agenda bwa rosaria taito oira bono chindemero chinyinge chia serikali igo chirire na individuals igo bado ekerenga keri tu agwate nga torusia abantu erinde twetenenere asense moyo chindemero chetu erinde chitokonye naba Kenya twenziamo igo chia koreire go benefit abantu ne tabieye ya amozi yakoroke tabie mbe yo Burai yangire gosira kurwa saba Kenya Murai unde bwensi okoiro Burai egente getangani okorora bakurwana monoko iro Burai yo erinde bature kende keginga kende gasinde getigarete unawono nabo okotegerera poiwa university ya Moi Eldoret nkweguge kuomanirwa Murai akogendo chyo komboa kengi manage shiringi chimye sana omanya kuira chikachiriwe ngakyo komboe obore murande matendo tere bore muburi kwa mabore ata de usimeke ngano wara esenge nchawa ati advantage yo isaransa SMS na yo Burai bwe country ye usobo sani bwange mono ngakamanya kogenda ga kombo ye university kachimye isa 500 shillings ejito tari kunyure chaga ya mate chikore chisane akaira che kachiribu isano ekinki gako gotebia mambi na mambia nkonyoro Murai gakorteki kabwate taito ye place area kwaigure omugakara iro dinga kararenge moyo egento kiagerete nonya 2007 tukaruana chikura chiri chio 2007 ekemo kiarenge egento kiego tiotere chisegi chiria na maremo mbaki gaikakero mugaka Raila arego make speech chinsa chinde nkwamba arenge ko make speech chiarenge kwamba kwimukia obororo asebisa kubiri bibwata marema manene mono munaba Masai nkwamba arenge gukwana chinkwana chiarenge go chakoma chigugunga igago segeta chisegi choko bosaku nga aba ikoyo bagorire mono bo Masai aba gusi bagorire mono bo Masai oinyore ngo mugabana ori orwe torro kajiadoga kachiare kurukunde Kenya nkedienye meta matida ike makana matoyo nkedienye ekera ichete nkedienye ngomo kan nkedienye na teneneti oko subdivide ya maremo agichwari no go transfer chitaito aiga Kajiado land registry ya Kajiado kaba freezed esengencenga abantu baswananire Kajiado aiga bagotebanga batekera advantage yo go understand ibintu buye bwa Masai bakorire babaire chindemero so ringana ririe chindemero na botate koteba Ishmael ria baire ringana ririe riote tuatagete ko bwenia ku 1963 lakini riote ririe angire ko bwena okay asa lingo na ndrede tuma jendo ko rasa nya baire raisi ko te wanga kanga basongo na bagende kutokanya na ande munade wanga basongo kwa uri barenge kisogolo je dasani ande baba shekera sijisi baba sibani gisanye yonga asa nawa tenga kanga ba kisogolo je to including abantu babwangu babura irotinga kanga bagende kukanyagwa kanga ra irotinga ndwama edo ziganga nduma edo na ku edo kanga gale igale se bogadaga tugasenya ngene biboko asa niye ugo sigole na obo na watu tare ko ba colonized bado na bia bintu byare ko babia kiagara usikulire ya ndo ko bare bintu bito bisare tene senye jawantu ba bwateta bi engundo bari sorai kiagara eso maene no manyitenga no ina madeni egare sekurusi siko wone te go ya etia no lichi kondiro na madeni ya wone te go eta agera konyo mwananchi lakini talibo kone mwananchi asengenjo ande yake abantu barese bugambi bakonyara kwe bachira lichi kondiko barora bakoro bukurumi babeke bintu bagenda nabyo so ndongo teba ngelinga ese ito bebwata abantu abake abaya bakwaga chano nyina magacho yelichiko akorera maya arato rae korwa sobotaka genda sobotenenku lakini bisalimaje bere bitatu biri asobogambi imbiriko byari yenjira bigwe bagira lichiko byagore kwenderero iga video njire chiko tare so mutandao ese gesalimaje kemogose umurayo yo mo bwateta biembe akorore kanuko para chibesa chiru muchaye mine chikiro necho chikagere kobanga nechibesa chukurumi
ine tabia talingi yani umo Kenya awene una tu ateba galinga tubua timasikania sogima bwo muntu mbu iri masikania ali atakeire that's why nonya umuntu agwake sabu ngafatari yao niyo bwo serikali go saibiro mwana inchi go saifedi tax ta kana tax ya orensa ya milioni ya musini okay gose kwanyoranga sengenjo twa igeire muna bali abantu bali sogoteneri bwo burayi bwense babugate tabie taligo nyarako ligere abana inchi buya nonye nabana baburuki baboga ko bigitoro ime bagenda batongike biriti abana bamuhabo bayi bakwa baruo okay obo no burayi ebine bintu bitakeire yani bad manners yani tuma ndakebeke nga bono boroso bwabekirwe sama tukabwango bwetabia etali koligereria abantu bande yani etali naja n'abantu bande murayo yo mo indi oli kurunga mate magandi gatebetenga they say now for everybody nga yani ntobwate resources go se ntobwate gotenengu kero montara nyore lakini gotenengu boli tobwate nonye kero mo boisaine abantu bonsi liri go elimo go so monto yo mo watenda mwana bakoli bweka na ndetaisaneka so nando sikuligereri kuja eringa abantu bagenderete kubeka bagendete kubeka otenengu bwabo nando otenengu bo manyete Ishmael ngo jibole bwatunya na bagabana babo kero baraya baruro abana babo bagotegara bagoitana otenengu oli kubakonya so bakotebanga de korende ngogo tenengu bumuntu le wicked obukoli bunense nga yani nanye no murainare olenge zairo likurukunga Mobutu sese ko iga begete bintu byaye amo ari kumuka kurugoye ubika abantu baye gali endege bagende gukora shopping land Paris lakini ekera rweto sikuligere nando sikuligere none chibichoga ende uligere liuya samari ali atigete amari ali atigete gale litombe yani amari ali tali kutumika nonde igatigire gochia so osikonyora engaki yaitire se yaito yagusi bonjari engaki nere abantu barenge abakurumi gose barenge abantu bagwate tabiyembe yo goibi ekero bare gosambo ekero gosamba no gwachagirite bonjari ekero ko ibira abantu kwa gachire no ne chiyomba chiri no chire bakabono lichikori arengo goitwa kwa serigwa na ande bindo biri watigire mbiri gotumeka so egento nje natebengelinga Kenya na bebwato gusiburi Kenya ne bwata mongo narorora maya abantu barorora barabe kuburayi bakorega singiya lakini abantu baregara babekirwe abantu bariyakara babekirwe burayi bake barabaya banyorira abantu abange babwate tabiyembe yo ku ibira abana inchi igora anyore nga bariya bakemba liko kolekwe ngona bono Ishmael sikuligere buya abaganya mbaganda ko ibiruwa se bintu bikoro mu affordable housing programs egendo ko arango tabanga abaganya mbaganda ko ibiruwa bube bako ibiruwa buibi uborabo bube giserikali chiwo chakira chikonyoro bokongo ko collect this anomaly egongo teba bese ngenjo Ishmael yali sinyumba giri ja affordable housing chikwagacho chiganda kwagacho lero ibo chikwagacho wali mu abana inchi ubole mu abana inchi kyara elia ekurunga public land no bole mu bwana naye bomo na umuntu wakaneba ubole mu bulia igobo bwahirwa ne serikali ga abantu bakaira bakaswa kwa gaje nyumba chikoro mu affordable housing lakini usikuligereria Ismail amale maria abana inchi gose munabono ngo irese chi coffee factory ya kisi inchi anganye tiwe chikabeko yase amanyumba jirika chakwa gacho lakini abanye namale mali bali gokore kwenda abana inchi mbabwati anything geroro kyaro boli muri bwaire tu na serikali gose ne program ngurunga affordable housing ikanya for free egaswa kwa gacha chinyumba aba Kenya bali gokore gasi including you bali gokore gasi bakana egende ngurunga housing levy igonga chibesa abana inchi bakanachwa
nande bakaua bakaena namarema abo nande chinyumba chiri koenanu muna igoro kunga afford kuchikoenanu nerigori nande ushikutaka kugura nyumba iri na burabe to enyora kiagera bakubwa banye babaganiro bakurire bachire yeba ekero chibesa chikoniwa ekero abantu bakogura chinyumba chiria bachiruke chiabo chibesa chiri bakogura ondete yo maite chiuche abatali abasongo bagokorera bakenya amagosa aya gagokorwa n'abantu baitu bari utochore de birugo na bagokora amagosa aya ale maiso marore abantu bagogenda chiko gali bwe mukichironi bareta bateba n'amagendero bagoja gokorera kintu kibese ichiasira tali abasongo bagotoyera so asa nabarate benga ngakanga abasongo bari no batigara basongo bari abantu bagotoyera nabi salimaje osebi bago bike majambasi lakini kwa mago kagera n'abasongo bareke ko batanga maybe barabwo bari gotoura tikasi ni jijito cia tukurire bono igano irani abasongo gaiga sai ugabatumira ikikurito bwate Kenya ikikuriro ligiya umurayirigiya na yego ngo botabinga nonya nasani gatagete kogenda konyore kirukia magwa wegera chinchi magwa webengi yakolengana nenjira aroje lakini nebenga usengenjo tuorokiwe gymnastics ya siasa togotabunga it will be bottom up abantu bali bakoro kunga mabamba gamba kidiri tukeri ngo batwale supermarket abantu bali bakwenda boda bahoja kwenda kigali ntwate betugunga kigali sisimi kiari hoja kwaku kusaba betu to waka basanga simiteri kukutoka turatumia script yeri korwenga kieli atoche to chachi omosike asani boigo ndoko nyora twabekire asani esema temwa yoko ko swabo explaining ngikira gereta bi umurura bi ugore bono asense mwende boiga kara tukunya kuri aseme yende mero manyete obori mina borobwo aigana obogo chireme tukwira na bakase omwaka etete nonyana sense media ase speech eliyo muraibwense nkwani muraibwense ali asegetikeri kia Raila Odinga Stadium no na boigo ekero koligerie nkwana akwane tari na boiga kero kerie toka na bakase semeria state of address boiga akwanete speech etu chia tigainare mone binte nigo byaringe na nigo bibwe kaine na boiga sense munyobore mingana nera akwanerete na gati kuri umwaka w'echilifu ibere 2022 gwikira umwaka uria asobra ibwaye no nyangwe ikira boneiga abaremi magenderete kulikigwa asumurubiru umanyekaire na Kenya Integrated Agricultural Management Information System abwo asigwika umwaka urio eta abalemia chimilioni 5.2 eno gutema nabukanya bali ikigwe imineti na gwikira boniga yinkorengana na data ya serikali na boranyoro no mubaro yo ukinire aiga sugwetera asumurubiri oyo obwoyo mborega igabwe ligo liria inse konya bayana nire chimiliona emeronge ebere neyemo gocha n'obwoyo bwiga mboli bwoyo bwe ligo liria inse nabo igase ense moyende kwende mbusuro nero konya ya ruru chimilioni emerongo 35 igo bwoyo bwe ligo liria inse ense meri yokoena na embusuro nabo igontu bwate sense moyende baote na 12.5 million bags asti wadi chonsi elfu ya mochimia inye na merongo 5 okero tu kwa na sense meyega yoboremi korenga nombra ibwensera goteba na liga sabono lia kindire sana singe nchubo yombo ache bwe ligo liria inse embusuro abali minkonyora bali liga saliria lengo mwako 2022 enchara area ya keire asense moyo yobosi bwari shilingi chimia ibere na merongo 5 lero igo nigo bore shilingi angemia ya mona merongo 3 korenga ni statement yomra ibwense lakini ayo mwanyene no maitena kwa kwanda lab deduka ile ngoko genda kwagura obosi embusuro na kiugo che kwanyora obwoyo bwiga mebukerenga ogoche kwanyora gabwo asensemo eliyo yokonya abaremi bakonye kirigose gose ehali na kire wekera lero iga Hassan na boigo kera tuliri kuria madaraka bono asenge chumura iwense lero nandi gwika kwanire abaremi akwa aganda mayako ndo bachano nebintu binde umurai wense ya Kenya ekera so etuburai mwaka wa 22 amatukaria sawera tuburai no mwaka yuko bwatia ituko ndiyo Ishmaeli umurai ari gukunore bikoba byaye gukwana atari gukwana igoro ye cost of obosie obosie yani nabane epatide yo mwana kwa murangiria ije iga gukwana igoro yobosie neba igagenda gwitandeiga mama iri kondo
igari gukwana igoro yobosi obosi bono bwakorire ki bwagure asifu a country problem ya gwatana na pi ne problem yobosi nisigira asifu ga choretwe ate wadre yobosi bwo bono omwako yo kaera akamanya gocho omwako wochanga bono e cost yo buoyo elinde ngato twale pamba harvest before he realizes obuoyo timanyeti gose namanyete gose natamanyete obuoyo serikali ekaoneria abaiburi baitu na intu tweka abanyene amaroba ariko ruzi go samwe no kariandusi ya mata girigiri no gare kona ne chubunia babeka amaroba basona banda koneria abantu omusani ono urumuremyo manene bora bwaria toko banare town yaga mono I can tell you akagenda garia borabu no egento kenga depot obuyo bware bakoraki bware kugurwa akanda akaguru obuyo chigunie 10 akatigo bora yamo amagena eyende amagena he had to call abate bamwirana chibesa lakini bakamate bya kairania obuyo boria akanda bona aka ngobondo buyango chakokora obwe serikali gosini obwe serikali obwe serikali otherwise ni wago takoboyo buya yokwara kwa ndogore duka at the cost of 6000 serikali gataba yara tirubiri 200 majiria no muchango moramu abande nkorate babarene especially asemi kwa serikali no boyo bwarwete mumbu oboyo ba tukurubwa Israel bosa ekero banyora ngarasima barosi chibesa country ibuna umusiko ya musi abatebirie chimbwa chimbe nendigitani yo gutwara chibesa country yagatirwa semesingi nakagwa soiro burai rande byamana musi asogonsabira amasaba yamayanga kaba 90 bamagwa bangemeremo konye toligo chiko batokani yani none yanga mbaye service korengana ne responsibility bakataki bangete one problem ya sariju burai bwe country ya Ishmael kintu keni yose getari kogenderera ne ndigitani yo gutwara chibesa ege ntongere ya chege kabe country ye umuntu kairu urai ngarasima atware chibesa omuko echinde bona serikali y'abantu abarororo afadhali y'abantu bali babwata kerengaringa afadhali y'abantu bo muri magaga mwino karba asa serikali na bakuruma chibesa ego chibesa jirende bago invest in the economy ege ko banga abantu bande bali baraso bara ibona ngabarabu igo bakoire cyose bibabe kanyaro yege tanda babiri tuchibesa cyose bibabe kanyaro yege tanda afadhali yarade chibesa igoro ogijanchi koraki nji security bono egente kege koro kunga twaye tobosibore rinde turwanie nchara Ishmaeli omwakoria ntwarenga se shoye ekero Kenya Bureau of Statistics ya sogetie statistics ng'abantu bare buya barabo bararagere chimiri chonsi sato asabantu 50 million igo bare barely 3 million abantu ababande bonsi 47 million a population ya 15 million ingorara bare nchara pipi complete ubwakiete baba sasaba yaba marogoba ibakora reje gutebwakire abantu 15 million manyange population ite kortiki terinke ekero ogochaka gukwana igoro yo buyo wikiriri igori nga yebono buyo wikiguri igori on a national speech ebiro byo gototebya obuyo bunga ibogo ikari igori onya abantu bakorara nchara abantu 15 million aye timati osono ngwa kinete imyake yetu ambete gukinira igo twakagendire ne ebintu egentonkere kyange korosi gutima tia bagusi igo se muntu nagasimyata egento kyakoro kwegetita egetita taribo egetita Ishmaeli negento kyarosi ribu negetonge kenene egetonge kigo abantu bagotorire chai igo kyanenge kenene kerokyo ekenene obwagaro bonene egetita kiningi kyanenge gokora kwama yokonyora kerose irie egento chie kebekerire egento keri chie chikongusa emete chinjira njire mete iri yange korosiwa na ndo moto yole nga bit special moto bwata magami etambali parole moto ri bwata magama iga egetita kiri kyabe kiri rugoro chibano ka chia samuirwe esenge njiri bagabantu bakora gosomba chiabe kwa segetita keria chinyingerimo chieri chia kurura bakanka erinde chia koraki chiabe kwe kiage rero igase itari tara mura tare muntu tayubwate kiage umuntu ese ko batware te kiage akebe
kona aya igake begita so kwegeria abacho kurunge genteke ugiari kurukwekiage ekeinyorio yani muntu matukaya ta yokorteki bono ebamba harvest yenko yateba tore as much as yes ebintu binde mbere byakorekanitwa butura ne migondo teri goisana bya lakini muntu ki oranyore rero iga obwata chibana no negunia ya mafuta go samura afuta go samura umuntu bwata chibande gunia ya moyo kabisa chire ara barari roje mitinye ndebere tatu chibando chigo samurwa immediately after 2 months abantu basibina ninjara bakorotaki bari that is why maduka ya kore ngagaria okugwe gari kubugie kangara kuko gari kubugie kangara kuko chikorigereria kwaro risbete egunia aiga se side mira kimati maybe garpa ga kuziba korora kwa mabatengo yaya ene gari gakoraki bakoni chibando kwaro rebono so after independence egento twaruyetiko turwani enchara in fact bono ribaga tokoyirwania igotogenda tokoyamenta okay na ende tokoyamenta aseki asenye nchonga chinde meru chiri twaringe korema erinde tutware ndagera chinde meru chi twachakire gochira na gochierikera afatari chirare nabona abantu meru tamare mogega narokoma amagura amare maraire aya okero kuria raisi asibuna gaga naroko nechinse mochinde nobona ndire batete gari tana river nga kigentu kiri kurunga Garana kulalu. Galana kulalu. Nango koraba renge irrigation ya 7 million acres or 7,000 acres something. Wakaenda garia kumbe gentukeria mba minute buya. Tadinga irrigation batete ko kora ngiri de bakareki ngabatolete ndagera. Bago kore irrigation ne chibe sa 10 million endagera bamanye kurusiji ya chibando chiguni chiribu komi. Wono sure magara bantu bari serious lakini go korigereria kwaranga ne project yarege ngiya ya gwenta ko correct yarenge kwama endagere correct ebe gwikira bono iga onye nditu minute buya ngituko no gukwanire goro cost yo buoyo atanga to goteba tu akorire irrigation asebu na turukana mare makoroteki araire this is what we are farming rigala na kulalu a project area na ubabwata ntena ba Israel is a dry land a dry country lakini in terms of what produce ndagera igere iguru percentage ya era na mono intubore mu bubweto bega Kenya at least nyasa na to sesenetie obore mu bubweto bongo obona na mono igobo kwama aiga sibotari kwama mu gasora sinini nkitu akorire atanga ko tokorete irrigation in fact atanga bono iga ase se moye ndagera atanga to reserve sustaining okay ekero iga kogechia nga Tanzania muina iga nga tokorie bitungo bikuru Tanzania abantu literally barense yaitu ki in terms of technology in terms of everything abantu bagotorora bataba Tanzania bakorora Nairobi go se Kenya una ngumbu Dubai actually ko abatorari kanisa mnabona na ndetse kambinji jijiche umutinyo yonane nane ntubwate ngenjo yokoreta abana kwaya kuruwa se country ya Tanzania abange karori kiriri tukuriya chuma mugaso bakoretu town inde kanisa bare tu etari abandi bagachaka gutamanga chinyombe chingo korchiriki mutugwera chire lakini abantu bari babwate ndagera ere self sustaining ebitungo ntasa nibikorwa chibando ntasa nichikorwa chingende ntasa nichikorwa bona geka kirende nkitware tubo sigore ga kiamozi okay asense mwendo mwancho molireria buno ligeretie aseti byage mambia jabono omuyega omadaraka kwa se county ya Wajia segetikerigia chikosori gya Wajia geti bono kiaga stuno boyigo kigakorerwa mauntirorio ekiyekobori obonge bwa abantu chilifu 10 muyigo yo chakere buno ligeretie aseti byage mambia jabono abwa se badaye buna tugukurira murubiri yige mambia jabono tuchikogena bakaro eritubwati kerekemo kirikegendere taro asabageni bono gwikira boniga bagendere togoswa ase omoyega oyo elio uchwekeranigwa asenchira erendo ngeke gime mambia ya bone gekekeria tugukurira sense moyende iyo yoburemi kurwa mtu chikwira na seketiki ya Wajia amosa asense me yoburemi ekara tugukwarira ase obwagare korengana na mangana yomuraibu enso moyete nara tukubwatia na bengena ne gone script tonya ko marketora nanga itwe ikire wikera rero iga agakwanira mangana ye coffee agakwanira mangana bwatikene ne chai
na iga sense moye kofi gwikiraboni iga nigo agoteba na bayananire 50,000 seedlings gwikiraboni iga ichine chibayananire na bono ase korengana no murai bwense ase kilo eliecha erende nyone na sense merie kahawa gocha abwo era nigo banyebekerete in between 120 to 170 shillings abuna sense meria je kofi na boigo ebirengo biechae nyone ne kahawa ikurusi wimeyense yerwa sinse chinde yakinire kurwa 48,000 bonerigiti around 60,000 metric tons ntubwate asensemo ende yesukali ntubayetase rogongo rwa Western Kenya no imina yabire sana ebigwanda byesukali biroro biri byarengo ebinde bigakwa ebinde mbono bigenderete kogororwa none guserongo rwa gusibu na nsemu yebunge ya South Bungrango inse ya usoro emesingo segweroro awendo guchimatega gocha estate yemesi yaito asensemo yobotugi amabere elita ntumaite na gwikira rero iga elita irengere na inde irenga yaringe na inda mabera ito na mabera ura irende nyone na se production muino ga iga rendo tana kia nko iranda mabera chilita 10 ose 20 liters na inchenge nyorere engeria yane abange batugeterera kangombe akamo korengana no muwaziri bwoboremi mtai era ni gate abagente kogera mabera ito cost ego chenda igoro sengencho cost of production nigere gore bintu biribikana iri gutumeka soko rase mabera gocha ase industry ne bigwanda byachakere koba expensive maybe that the reason why mabera ito arigo yene chae ne kahawa ne sukali amo na mabera ke tokorera oboremi nyone ne cotton nero no ereme kono Ismail esukurigereria una nateba ntobwate burai gotari ko charia magana yo mwana inchi kero esukurigereria no nyene kero mutai ka we ateba moisonde nga regulation go semba chiko make sure semba chiko kuikera ko make sure nga amabere koenekia nga amabere talikoni wale lo yani ngatogo kama amabere kwa sengombe oyaonie igorio kayo lakini isikuligereria Ismail ni ngoko process ya mabere ni mabere isikuligereria chikamba ni chire private yo chigokora buya mono kwa KCC ese ngenjo abantu rai bari barasobora obugambi bose bari baedira sobora obugambi nabo bako process ya mabere akugora mabere siringi 50 bose wikera 70 shillings ya muchio kwerende bagora elita yemo Nairobi gan 70 elita yes bagora elita yemo 70 shillings so bayegora 70 bayegora around 40 60 pero bayegora 60 baye process barusia fats barusi whatever bamanya kwenye ni expensive ogora mabere lita yako ni around 120 lita ekaro ugore supermarket so abantu bako ni amabera ya process limbarabi na abantu bali barasobogambi ose bali baeteria sobogambi abo bagonyanya sabana abanyene chikampani chine usikolele no nyane Western Kenya abantu bako process isukari chikamba ni jiri serikali chibonete ko mukenya kanete bango chibonete ko konyo mwana inchi ko konyora chibesa yani konyore gasi bakore lakini bali bako process isukari okonyora chikamba ni jiri chisiekire njabo so ya nchiri gokora gasi lakini abantu balia kyaro chikolele no nyene jibiri cha privatization injiroro chikamba ni jinde nyiko privatization chire lakini isukuri abantu bali bakoira none chikamba ni chire company ya serikali itari gukora profit yani ya kuzoiro gukora hasara lakini kwani wana umuntu abantu bali balese serikali babangire bachire bayigwire company gete yakorere kwerende kwanya umuntu getairwe company y'uro muindi lakini ukuyigwate kwanya wana umuntu gwate shasi chinyinge no yokabiro mugambi gusubira mugambi bono ekwerende elia company yamanya kubekwa ali private ngao yakora yabo itani company ya serikali no kurumi boga ndende ko basa serikali sikuligereria Ismail tiko batamingi yani best practices igere naki konye gwate banga ngo subsidize yoro buoyo terasi mogoro buoyo konye koleza serikali konye nayo NCBB baadaye bunga bono ngo buoyo boli chip serikali ya subsidize zinga bole duka gete no tekwane tikawa ki obuoyo allow e process yeliyo kogoni obuoyo egenderere ke irigori egera Ismail obegete duka
nyamusi anyore faida wana woke yuwe kwa weke serikali kwa weke stoya serikali abantu bayenda abana libumo change sibese chinke umuntu wado weke maeno weke teduka nyaburumbasi taliko bwabera gabo lakini at the end of the day singe uri mbwale weke maena abali mibaya tubakora n'uburemi wamanya kuhororo amaligesa lyarrekana lilive esengenyo y'omwananchi kungaino ne serikali yachorete no serikali iliyochorete wakane bango abantu bali serikali na nayo kubakana lakini bako ngaina bako oboyo tuli elimu ya Ishmael serikali ndio yose itaete kukonya umulemi kawaida umulemi ule angenza aliko so mwananchi kawaida talige mbona skuli ile ndio iko finance bill ele bahati mbe Kenya bange bali kusoma finance bill kelele bunge bako manyanga babunge ngosoma bale bakole meta kende kiagara o maana Ishmael mo Kenya dawo joro mu bunge na ndagendere ko kole bintu bunga wende ko kora so kera ya igira simula yu kwa maya konyoranga muna wone finance bill ngoja nikageire use asena somire kidogo ne ngoreka kanere ngeta cha yangu chire ko taxi unaende cha yangu chire ko taxi wa window review mwananchi omoke mitumba nguchire ko taxi wa so serikali yenyore jiwesa kuweka yanyore jiwesa kugororo chigo ikesama ese kiganje ge serikali nandi jatumeka bo sikuri list umurai nonye nyombe umurai gwesame de state house ya change gome badi gadato tutarakora burai gwemiaka 5 one so, bate kiniki ngao wade kiniki ngao obo hake sabu kwalike linga ingikiragere tu beke chibesa chinyinge so change bintu bitaisa ibito gotege bintu bise kuna yoroni gatebete ingikiragere omuntu yo matumike 17 billion yes liba gebese yigani iri guchinchyo bugima bwa Kenya bonse na bigase semo finance bill nyagusera Raila Odinga abange bamwigerete na igone yarosomire go kasomira atebire na kembu yakire kembo bekere bas igobona Bakenya bigenda enkakierende ngakiche gokonya Bakenya kasomira katiba lego tebanga abananchi sovereign power chile sawa abananchi nabo bako is power directly gose turu elected this ngana nabo bako mu Kenya nabako akutumia chinguruchia ye direct gose achietia somo saba chore bali balese ese jibunge gose ese chi county assembly babeke window ya no usikuligereria trust gose trust yabana abakenya baeta barai babo ya chirenze ese nginjo igere tofauti muna bono kero tebekananga emetumba abakenya bange bategemete metumba kero wote bangango chiro na ndiko taxi go gemini ndinga no mwana injo dade go chiwe se so mwana inji lakini wone se ngenjo Ismail to wone ta komenya ne serikali ilitua chori le pake miaka 5 kiagera konyirusi gere expensive egento omo Kenya wone te go kora na bwato gosigore bwati katiba lyo kuligere buya yogo tebanga ningo isaine kubera asegete nande ntubwate bank go sentubwate pool yabarai bali bagambire ko rumaya bali bakorekeria torabeke amo nande bache baraye buya nakiyekora ekatibe kwala abantu umuntu ndikwezo taito orai aligere kubuya ko rumaya inki akorera ujuzi inki akorera kiaga abo como pues tubwate Kenya otubwate ko como bese ni kubeko orai uburai bwo tabango no yoseito muna bono oise kogenda ngotaka natumia asa nikiara nero tamburi maswali oise kogenda magwa ogenda origererie se asa ni auri ko ori chikura ko ora nyorenga ikanyurukia yena kia tegemete monese ngenja bandole abatanganete yanga tegole asa ntindiko ko dikambe ni ngota banga kerora egwe yanga kolengana no konyara kwa ora ngintali kolengana munole kinu ya so oruwete ikanyuruke bwa chikura chinyingi ese ngecho ebintu mwananchi agokora ase ballot obo maene wekabimo bwate muna bono burayi bore bono ega Ishmael ntomanya tebuya kabisa abantu bate betenga no muntu ni abeli yakaba digato lero lekando lebusionero le dirigento tuarire digato le kweli abantu baito babone tegutiga etabimune yokobera garoli tukuri chikura Ishmael dima hiyo sinoma ya pinga njero muri kiwa mangana mayiya nande kero chikura chirenko bande bisigo eta si polling center go konyora abantu
na nje muchine nasibye mariti bwana buya nasoka gengo ikese poli gisanda abantu baganga numurai gete na bago gotebi ngati ndali kende kiondo na kintarakera chikura kero utarali kende kiondo na kiotarakera chikura bitu kokoli kende kionde goika bwa ko bwa maswali ngende kokoli kia Hassan nga yaruseti ekarabo so burai igago chwe karanza kire gonga bono ese njo na dabantu baito bantu bali nabantaba yana baire kwera no okay we kali esa gurusiba esa kiri abeke kwera oboroso butoko agacha so wakichikura na ubokogera togutwara uburai bokogera torarire mono esa matukambangira lakini bagote banga ekero bugujigukia na ligesunde kenene yakoba so bosibole mbororo bugachora buya Biamano mwancho mwaligeria so sanga kutondera to sanga emambia ya bono abuo muno lirete tibia gense moni go moyo yo ogendere te mambia ya bono chinga kitokolera mambia bono Hassan elinde togende kwa simu yo yo elio aba Kenya na boigo mugusia bwati moyo go yege mambia ya bono ase ensemo yago labda engana yo gukorera edaikana yemo na amusia nyole yemo igoro ya madarake yiga of course ya magana twaganirwo kwanira kisemi obo chenu togende nyone nabalimu noro chemba bwatekerero lakini asobwenge daikeyemo na Hassan yemo na amosia yemo irinde tokolere mambia bono iri twa Kenya libaga baligererie moyigo yo kurase county ya Wajir mbuya mono moralia Ishmael njina na tieka godekere litanganinga Asende it's not an happy Madaraka Day. Asende is a sad Madaraka Day. Amba wani ya mabena na manene na mariga na manene ga kwenda se abaiburi bali basiri abana ase school ya utumishi. That was sad. Na ende egento yo kumia egento kerikero ga kore kana Ishmael umutanga ni togwense igare nkekuria mandasi mwino ga Thika Road ya sagurukunga Safari Park. Nga abana bagukwa basambirwa umuriro bakababerera ibu gente kinkemo eti yanda yogoterenia magana ari amandasi na baganda bajaitire elinde baganda in solidarity na abaibuli baria na abana na buo chinguru chi nation akara abana bakuyo umuriro bagusira na enda barayi bari bonsi ibi barenge garia bagukwa na kende bagendera kuri amandasi na gotebanga nkori concile bari a country even when opposition people otari ororo asomoyegoria then you wonder ngakyu umuntu akwe umukungu n'umusacha babuate riomana ngakyu umusacha go chate benga bono nkweri concile yarere bwieka mukungu yota koretiki atayo egento keria go kiale to kubeyo kanene nubosoku ene nyare nene as a country eye atanga at 63 ntobwene tikoba togotenga tokuria mandasi togotera abana kero bako yesukuru ndogwende gwikakera ngokeria omwerio rero ari wajia murai bwensa sare go tukumusabira omorembo nyasaye nande tumusabire nga nyasaye oyo gosesenia abantu ne merembe yaye ari konsaria nkoro yaye negenteke kyogo chigotoretera abantu barwari rubururu bwe Ebola kurwa se baru arakurwa ache kubareta senkaturi yetu na wanda de kubwatana na Sifuna ndutu wancheranire tigato kuna mangana ari yetu aberga gotoita botambe lakini tago toreta regente Kenya geche gotoita ekito taganiriti onya abasongo aba America boka abanyene batebire mbakugani na nduma taba America mbanje te America eba gotobenga America first onye naendo umwana nchi bwa America abo akore rugento ga igachi street Ishmael ngogora tole aba America barachene chartered plane gocha koranga kyo America bakaraki akore rubobe lakini bakanire ngonyo mu America burwari Ebola tabasa kwenda America haki ngayo murayibu itubwensere esenginje yamagani yechibesa ngokageruere ngachibesa chitu che country na chironi chiyo ndateba ochisoeta seme huko echichisoeta seme huko nchira abaisana na ende bachikoye guchibesa bache gotoretera oborwaire bugocha gutukora mu burwire burwe chingo koboko kenyore kegima egenteke abakenya bonsi onyege gocha kunyarekana na ntochaka gukora maandamano against okoreterwa abantu be bore country then we will get out of your totoka kweti okay Amos bintu ne binge virai tomo Kenya tuicho serikali siko tutiga etari gutotesa nabono ina tutigere njara tutigere no nyene chimarel na ujigo toita
lakini umurai wense kurigereria ko preside yense yoko kiara muna wanu isi kurigereria asange nje chibesa kiara ya gatebekana nganje tindo choko ewa lakini ke gatebekana nganje chibesa njichenje tio ko boko nege ko gara ba America bako batagete quarantine besi ebe na nyuki lakini isi kurigereria buya naboko ranga enjereni ya yokulimia molero woka nyamire town noko gendeso molero ro yolimelio kigago enande kolimia molero ko tanini kisi town so serikali ya America kwa yada kulimia molero kwe bora yale ke besi elia yese bore kale Congo ekare yolimelio esenge nja yatari koba mo Kenya na watu kusibuli buko manyana kyago dili naba ese baloti yoyonde isiko asani ndabe tabauti akana asani konye ndi na watu chinguru cyo saba nale ko sabira bara yo mulembe asani nasabo mulembe kunya sae saba bari bago totesa lakini ndirale ko banga kutuharande chinguru cyo sabanya sae unale ko sabanya sae ko rwanja kwae eso kuli no mulembe abantu bari bakuiba kibeza cy'abana iki bari bakora ikibeza cy'inyagitari bari bakora ikibeza cy'isukuru bari bakutamana ibirungo bya kidomu cya utumisha academy kiagera utumisha academy ne ya serikali mirango ekorolekanire ubira kinibe kire bibuli baka abana bakakwera ibi abantu abo sibatari kunyara gutenera ki system cyabo buya nje tinko twarali bakali yali uko basabira omurembe ndabasabire Nyasaye akoro kwanja kwa Yesu kuba panishia na kuba yege susuru kitakeire na kuaba Kenya chinguru chingi ya choko chora barai barato kiasara tabia sanina no ringo okuno morai wense rero kera gasome speech yaye atebe ngegento keriki atebe tukia Ebola tari boy kere na inche nage kani gaki na tonga ina fadhali abantu tengango tonga ina ara kuri ngento tomanyera tengango tonga ina ara asani kore wanja muna bantu togusigete tobasa ko yo meso go sabira basaliyo mulembe tigama akubanyora abanyore abakenya bakonye Biamono mwanchu mulire mambia yabone 25 gore chinsa isatu chiabona mambe cha Afrika ya moche na wikirabwo no to ikero mwelio asili yalera Jumatatu litkulitangani kule nankio na inde kominebere wikaisa tonenu sunane ntomirane aiga nyuma yo muyega olero ekero alire na ne mami ntura lega ko ya mulikana gukwanira sobwa garena naralia akorekana asili yalero ligima sebono kotiga sensemo yende ya kabere eliobwati omurubiri oyo kuri muchakaro goika omwaire mensoko TV buruso bwo mugusiriane Ishmael Mogere wekelia nkyo litkolivia ya madaraka Eye